Hanım ve bey efendiler, Qırımda yaşa şounıñ ekinci mevsimine hoş keldiñiz! Külmege, raatlanmağa ve eñ belli artistlerni körmege azır olsañız, biz başlaymız! İlk künden başlap maña küç oldıñ, Qırımda yaşamağa ömür boyu sen ögrettiñ. Meni desteklegen halqım, canım saña olsun qurban, sen beslegen ümütlerni iç bir vaqıt men qıramam. Men külecem, men yırlaycam. Men külecem, men yırlaycam. Vatanımnıñ bağçasında al gül kibi men açacam. Samimiy alğışlarıñ maña quvet berir, halqım, ve kün-künden ögge baqıp, ep ileri adımlaycam. Keliñ, dostlar, bilgi alıp, ömür meydanında yerimizni biz tapayıq. İmkân ve quvetni berip elimizge keñ yollarına ömür bizni davet ete. Eminim men, kün doğacaq, yeşil atamızda da çoq sefer çıqışlar olacaq. Qırımda yaşağanlar ğalebeler qazanacaq ve yaşaycaq, halqım Vatanda yaşaycaq. Elina Sosnovskaya bizlernen beraber, maşalla, aferin, bravo, oña da alğışlar Elina hanımğa. Alğışlar eşitmeymiz, dostlar! Elina hanımnen Sosnovskaya! daa körüşecekmiz 100%. Selâm aleyküm, ürmetli cemaat! Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Alqışlar! Baqıñız, dostlar, bir yıl keçti ve biz kene de körüştik. Men belesem, bu yıl devamında çoq şeyler deñişkendir. Lâkin bizim esas ğayemiz evelkisi kibi, Qırımda yaşamaqtır! Alqışlar, dostlar, alqışlar! Ve biznen beraber belli artistlerimiz de Qırımda yaşaylar, meselâ, Asan Bilâlov, doğrumı? Alqışlar oña! Nadir, Asan ağa ya seniñ dostuñ, ya da saña reklama içün töledi. Ne bar arañızda, añlap olamayım. Çünki Asan ağadan ğayrı da çoq itibarlı ve ürmetli insanlar bizim salımızda barlar. Misal içün, dünyaca belli bestekâr ve çalğıcı, yırcı, super adam, DJ Bebek! Rolan bey, qayerdesiñiz? Alğışlar, alğışlar, oturıñız yeriñizge. Seytcelil, ve şimdi bu ne edi? Mına bu aqiqiy reklama oldı. Rolan, beşke oldı ğaliba, 5000 rublege, e, bu sefer. Balalar, ya siz başqa bir şey aqqında unutmadıñızmı? Ne aqqında unuttıq, Gülzar? Mına bizim sevimli ana Vatanımızğa acayip baar mevsimi keldi. Ve elbette, baar kelgeninen ava qıza, er yer yeşere ve elbette, çeçekler aça. Ve bizim qırımtatar qızlarımız da aynı çeçekler kibi aça. Aha, kaktus çiçekleri ve paporotnik kibi aqaylarına yapışıp qala, e? Suleyman, sen şaştıñmı şu? Bizim aqiqiy qırımtatar qızlarımız tek nazik güller kibi aça. Ve menimce, şimdi bu zalda oturğan insanlar menen razı olur. Ürmetli bey efendiler, bizim qırımtatar qızlarımız güllerge oşaylarmı? Oşaydılar, Añladım. şübesiz. Qani, Öyle olsa, Gülzar, kel, küçük bir test yapayıq. Buyur. Mümkün olsa. Buyur. Aslında yigitlerimizge, aqaylarımızğa, umumen erkeklerge bu sual, Kim bugün Qırımda yaşa adlı programmamızğa. apayınen keldi? Keliñiz, qollarıñıznı kötereyik de, biz de sayıp baqayıq. Bir, eki, üç, o-ho-ho, bayağı bar. Aslında çoqlar. Öyle olsa, qıyınca sual, kim bugün bizim programmamızğa öz apayınen keldi, a? Qani, qani, bir, Baqsa, eki. Süren. Yoq, qollar çoqça aslında. Bir qadın türte öz aqayını, köter, köter, dey, daa bir kere köter. Utandırma. Amma biz mında, elbette, boydaq, serbest yürgenlerni ya da evlerini qıdırmaq içün kelmedik. Biz mında ana tilimizde qonuşqan ve ana tilimizni añlağan soylarnı tapmaq içün Keldi. Ve, dostlar, şimdi soramaq isteymiz, angi şivemizde laqırdı etkenler bu salonda çoqça? Ve başlaycaqmız, elbette, bu svet degil, men noğaylarnı pek begenem, noğay şivesine kim çöl şivesinde bugün musafirlerimiznen qonuşa? Alğışlar! Barmı öyle soyları? Qani, qollarıñızı köteriñ, cemaat! A, köremiz, köremiz. Bu aqıllı adamlar, ğaliba, olar biznesnen oğraşa, amma öyle çeşit kontsertlerge qatnamaylar, doğru. Ya, qıymetli dostlar, Yalıboy şivesinde qonuşanlar varmı burada? Şimdi patlamaq kerek. O-o, maşalla, maşalla, Lilâ hanımnı kördik anda, maşalla, güzel. Sizge de hoş keldiñiz aytamız. Ya temelli hanlar tilimizde laf etken, Qadimiy Bağçasaray tilde laf etkenler bizlernen beraberlermi? Çoqluq, çoqluq, kerçekten de. Dostlar, kerçek bir alğışlar oldı. Bugün bu sanada tek kerçek şeyler olacaq, kerçek yumoristler, aqiqiy sanatçılar ve kerçek eñ samimiy aplodismentler, doğrumı? Kerçek aplodisment, elbette. Ve, sayğılı dostlar, ürmetli musafirler, sizni şimdi acayip çalğıcılarımız da hayırlaycaq. Söz sırası, olarnıñ arasında em noğay, em yalıboylu, em eski qırımlı Bilâl saksofoncı Mamutov da bar. Demek, bizlernen beraber Hayat çalğı taqımı. Olarğa söz! Başlaymız! Hayat qaytarmasınen biz başlaymız! Qırımda yaşa! Eki! Alğışlar, dostlar! Ürmetli dostlar, añlağanıñızğa köre, bugün pek çoq şaqalar olacaq. Ve biz vaqıtımıznı sozmayıp, birinci bir miniatürağa keçmege isteymiz. Ve mına Aqmescit şeeriniñ soqaqlarından alınğan bir vaqia. Buyurıñız! Bismillahirrahmanirrahim. Meni birisi körmey. Meni bu gopnik körmey. O, stoppe, stoppe! Meni? Ürmetli, qayda. Urmañız! Toqta! Qayda yol alasıñ, sorayım? Men magazinge. Toqta, mında kel, fonar Tek betine urmañız, ursın. yalvaram. Qayda yol alasıñ, deyim? A, endi ura. Tükânğa, Vizunçikke. Eşitmeyim, seslice ayt, qayda ketesiñ sen? Vizunçikke ketem, ötmekke anam yolladı, kerçek. Vizunçikke ketesiñ? E. Telefon barmı? Yoq, yoq, berer edim, yoq telefonım, kerçek, evde qaldırdım. Barmı, yoqmı sorayım? Yoqtır, yoqtır. Yoqtır. Ma, al. Al deyim, tut. Al dedim, cebine qoy. Bu ne? Bu ne? Endi cevap ber. Aqçañ barmı? 25 kapik ötmekke aldım, amma yoq, aqçam yoq. Toqta, ciddiy aqçalarıñ barmı, yoqmı sorayım? Yoqtır, kerçek, urmañız. Urmay kimse seni. Ma, aqça saña, al. 2000. 2000 olsun, al deyim, cebine qoy, kimse körmesin tek. Tez, Yahşı, tez. yahşı. Qana, daa bir kere qulağıma, mına mında, eñ güzel artikulâtsiya ile, qayda ketesiñ sen? Vizunçik tükânına ötmek almaq içün. Ha, Vizunçik tükânına. E. Dostum, sen kerçekten de vizunçik, aydı, bar. Qanda? Aq yol deyim, tamam ana o tükânnıñ yanına bar. Bar deyim! Alo, Cevdet. Tanıdıñ, selâm aleyküm. Qaydasıñ sen, ya? Aha, er vaqıt olğanı kibi Vizunçikniñ yanındasıñ, e? Şimdi baq, saña bir bahşış yolladım. Doğğan künüñ hayırlı olsun! Ay, maşşalla, maşşalla, qıymetli dostlar, miniatüralarımıznı devam etemiz ve baqıñız mında, tasavvur etiñiz, qırımtatarlarda öz Rembosı peyda oldı. Eger amerikanlarda Con Rembo olsa, bizim halqımızda Can Rembo bar eken ve onen bağlı cenkten alınğan bir vaqia. Baqamız. Ah! Ah! Apayım körse açuvlanacaq. Ah! Yahşı da bu alımnı körmey. Ah! İnelerim qayda edi şu? O, endi ğaliba açuvlanmaz. Baqsa, olarğa yap-yañı bıcağımnı sındırıp parçaladılar. Ay-ay-ay, yırtıp qoyğanlar. Maşallah, Secelil Halilov, Suleyman Umerov ve kene de dostlar, devam etemiz. Doqsanıncı seneleri er kes içün kerçekten de qıyın oldı. Bazı insanlar kontrabandanen oğraşmaya başladı, bizim halqımız qırımtatar kontrabandasını teşkil etti. Şimdi özüñiz körersiñiz. Selâm. Ketirdiñmi? Param azır. Ya tovarnı kösterersiñ? Men de ketirdim, mına. Mıqayt ol. Hım, tüsü yahşı. Qoqusı da bir yoruq. Damını baq. Elbette, esası damı. Hım, damı da super. Er kes begene, er kes ala. Yahşı tsement. Eñ yahşısı, Bağçasaraydan kelgen tsement. Rujdi, beş tonna yükleymiz. A? İşte, sevgili dostlar, çoq güzel mevzularnı devam etemiz ve. Nevbetteki miniatüramız, Şübesiz, namussız insanlar er yerde bar, atta adaletli sayılğan politsiyada kimerde öyle bir terbiyesiz hadimler çalışa. Kene de tasavvur etiñiz, Aqmescitteki politsiya bölükleriniñ birinde. Politsiyağa telefon açmaq kerek. Ah! Fırrn, fırrn. Fırrn, fırrn. Neçün almay, ya? Kontra Strike oynağanda telefon açalar. Fırrn, fırrn. На данный момент телефон абонента не може прийняти ваш дзвінок. Yahşı ingliz tilini ögrendim. Daa bir kere, qana. Fırrn, fırrn, fırrn. İy, bir şey olğandır. Alo, politsiya! Alo, politsiya! Buyurın, tez aytın, terroristlerni öldüremiz biz. Politsiya, diñleñ meni yahşı, men öz qomşuma şikâyet etecek olam. Buyurın. Bilesiñizmi, menim qomşum Toban sata! Ne? Ne, toban sata deyim! Nasıl toban? Bu ne sizge, fermamı? Sığırlarnı qıdırıp telefon açasızmı? Yoq, añlamadıñız meni, anau başını aylandırğan afyonnı sata! A, şaymı? E. Şu daqqası çıqamız. Toqtan, ya qaçtan sata? 500 kümüşten sata. Yoq, öyle ucuz soyunı özüñiz çekiñiz. Ya, alo! Öyle, biz azçıq ösemiz yıl-yıldan, ya? Ay, ah, böyle, devam etemiz. Elbette ki, devam etemiz ve kene mına böyle mevzu. Halqımızda çoq güzel bir adet bar, ağır ava ve qaytarma. Ve bu oyun devamında, bu oyun vastası ile biz atta laf ete bilemiz. Keliñiz, toydan alınğan bir vaqia. Vay, Seyar, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Borcıñnı ketirgendirsiñ? Bilmeyim, nasıl borc? Bilmeysiñ? Ya yardım etsem? Au, hatırladım, hatırladım! Mına yuz kümüş. Yoq, ya sen maña 500 borclu ediñ de. Qaytarmasañ, bilesiñ ne olacaq? Ne olacaq? Ayda, opa, opana. Öyle olsa, men Balaklavadan. Tur, ayneci, tur! Toqta! Maşalla, kene de alğışlaymız, dostlar! Secelil Halilov ve Suleyman Umerov ve kene de devam etemiz ve evelden vade etkenimiz kibi sanamızda belli artistler olacaq ve ilk nevbette bu yerge DJ Bebekni davet etemiz! Alğışlar Ralanğa! Ralan bey, buyur! 5000-ni unutmañız, Ralan ağa! Maña da endi 5000, men sizni ilân ettim. Dostlar, baqıñız, acayip insan! İşte, Rolan, keyfler nasıl, er şey yahşımı? Ebet. Ebet, dedi Rolan bey, ve, baqın, dostlar, belli olğanı kibi, Rolan yaqın vaqıtta bir tükân açtı ve o yerde endi, bilgenimiz kibi, çeşit urbalar satıla. Rolan, şimdi baq, böyle yapacamız, sen menden mına bu yerçikke Tur. Bizim dostlarımız bir miniatüra kösterecekler. Doğrusını aytsam, bu miniatüra nenen bitecek bilmeyim, yarısı improvizatsiya olacaq. Demek, DJ Bebekniñ tükânı ve bu tükânnıñ birinci iş künü. Baqamız. Vay, dostum, qardaşım, selâm aleyküm! Oy, aleyküm selâm, hoş Eşittik, keldiñiz! eşittik, bütün internetni patlattıñ. Yañı magazin hayırlı olsun, Sağ Rolan, oluñız, sağ hayırlı oluñ! olsun. Men saña Amma aytmaq isteyim. bir- Yoq, yoq, bir maqtayımçı, sen eñ güzel yırcılardan biri ve bizneste de güzel olacaq. Qana, baqayıq kostümlarnı. Maşşalla, bu baqsa, Ded Moroz, Yoq, aslında Sneguçka. bir aytacaq. Elbette, añlayım. Sen çeşit korporativlerde iştirak etesiñ, ya? Haberim bar. Vay, ya bu apay ne? Paralizovnıy ağzı açıq, ay, ne olsa da. Vay, mikrofonlar da bar eken. Ay, elbette, Toqta, mümkün yırcı. mi? Men, men, men de. Lamsa, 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 ne? Ayt. Toqta. A? Birinciden, men Rolan degilim. Bebekniñ tükânı mına, qarşımızda. Bu intim tükânı. Tfu, aramzade Rolan, ne da işi bu? Ay, maşalla, maşalla! Ebet, aslında, işleriñ qolay kelsin, Rolan dostum. Mına, bilesiñmi, aslında Rolan beyni bilmegen insan yoq, bizim fikirimce, bütün halq onı bile, ürmet ete ve olarnıñ, onıñ yırlarını diñley. Mına, tamam bu sebepten biz de dostlarımız ile çarğa çıqıp, keçken insanlardan, yani halqımızdan bir sorav keçirdik. Sualimiz böyle yañğıray, DJ Bebek yaqında MC Bebek olğan eken ve neticesini tamam ekranlarımızda seyir etmege mümkün olacaq. Buyurıñız, diqqat ekranımızğa. DJ Bebek, tanıydırsız, DJ Bebek, DJ Bebek. O, MC Bebek oldı. Ne dersiñiz buña? Jijek Bebek? DJ Bebek. Onı bilmeyim. Sovremenniy soy. E, e. O, DJ Bebek. Men de, men de onıñ kibi isteyim oynamaq. O, DJ Bebek yaqında MC Bebek olğan eken. Ne dersiñiz? Yahşı ya da yaramay? Elbette. Men añlamadım, bu ne, ne, ne? DJ Bebek MC Bebek oldı, yani. Ne degeni o? Men, doğrusı, nelerni çoq diñlemeymen. Men din adamıman özüm de. Olarnı bilmeyim, yazıq ki, amma Cici bebek olsun. Cici bebek? Eyi. Кто такой? İnteresno. İnteresno, da? Aysa adınen qart olsun. Anca men eskice qırımtatar adlarını begenem, Ali, Veli, Seytveli. Ya bebekçi? Nu, biraz begense qaldırsın da. Aha, MC bebek oldı. Alla hayırlı etsin. Tanımayım, aytmaya lafım yoq. DJ Bebek, yani lamse, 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 kualebe, kualebe, kualebe ya da. Çoq öyle muzıka diñlemeyim. Karoçe, ya bunı söndür, soñ aytacam. Yahşı. Maşallah super, o DJ kibi külnıy edi, MC de bomba olur. Çoqça open yerlerde iştirak etsin, o incredible, coverli super, my man. Sayğılı dostlar, DJ Bibekni qartı, yaşı da tanıy, çünki o, daima sanadan öz ayatını seyircilerge, musafirlerge bağışlay. Ve şimdi Rolan ağamız Menim ayatım adlı türküsi ile Qırımda Yaşa eki kontsertinde. Selâm aleyküm! Ayda! Huu! Hop! Oynama hayalım, elinde menim hayatım, Qurtar yaramı, seni feryadım. Oynama hayalım, elinde menim hayatım, Qurtar yaramı, seni feryadım. Ayda! Hey! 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 Ayda! Tolunay yıldızlar nefesin, Titredir göñlümni hoş sesiñ. Qaderim, taqdirim, felegim, Men saña er zaman kelirim. Oynama hayalım, elinde menim hayatım, Qurtar yaramı, seni feryadım. Oynama hayalım, elinde menim hayatım, Qurtar yaramı, seni feryadım. Ayda! Hop! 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 Ayda! Huu! İlk baqıştan men saña aşıq oldım, Dülberligiñ menim aqlını coydım. Sensiz bir ayat men yaşayalmam, Yüregime başqasın men qoyalmam. Oynama hayalım, elinde menim hayatım, Qurtar yaramı, seni feryadım. Oynama hayalım, elinde menim hayatım. Qurtar yarabım seni şın feryadım Oynama hayalım elinde menim hayatım Qurtar yarabım seni şın feryadım Oynama hayalım elinde menim hayatım Qurtar yarabım seni şın feryadım Seni şın feryadım. Çoq sağ oluñız. Я бы хотел бы всех вас поприветствовать еще раз и поблагодарить Qırımda Yaşa за то, что вы устраиваете такие замечательные вечера, собираете нас, артистов, музыкантов с большой буквы, творческих деятелей, журналистов и всех нас, всех вместе. Огромное вам большое спасибо. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, Rolan bey! Ağlattı. Devam et özüñ, men kettim. Ürmetli dostlar, biz ise bizim yayınımıznı devam etemiz ve aytqanımız kibi, bugün bizde tek aqiqat ve eñ aqiqatlı levhalar şimdi bu ekranda. Buyurıñız! Balariki, başlaymız! Uşol! Hayırlı aqşamlar olsun, sayğılı teleseyirciler! Bugün, 2057 senesi mart üç künü, Qırım telekanalında yañı leyha. Bizim programmamıznıñ adı Ana tili ve biz tuvğan tilimizni, ana tilimizni harap bir aldan, acınıqlı aldan qurtarmağa tırışacamız. Ve bugünki programmamıznıñ musafiri, 40 yıl evel Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen ürmetli tilşınas, ilimler doktorı, ürmetli Mikail Memetov. Hoş sefağa keldiñiz. Selâmçiki sizge. Aleyküm selâm. Söz sırası, Mihail bey qırımtatar tilini eñ güzel bilgenlerden birisidir. İşte, Mihail bey, bugün halqımız ğaflet yuqusında bulunmaqta, til kerekmey deyler, tilni ögrenmeyler. Siz alim olaraq nasıl iş alıp barasıñız halqnıñ fikirini deñiştirmek içün? Yahşı. Yahşı sual, vopros. Konkretnıy, po suşestvu. Mına, ya konkretno, kak odin çelovek, pişem maqale, uçastvuyem v razliçnogo roda mejdunarodnıy konferentsiyalarda, pobıvali na simpoziumah, posvyaşçennıh tilimizge. Mına, problem bar. Elbette, ocam, problem bar ve añladım fikiriñizni. Ekinci sual, ya bu problemniñ eñ büyük tamırı, esas tamırı nede, siziñ fikiriñizce? Tamır, koren, deysiz. Mına, başta-baş v qorante doljen bıt atmosfera vot eta, qırımtatar tili atmosfera. Samoye vajnoye, znat i pomnit, çto ana tili ne on, ne oni, a ana tili, eto babuşkin yazık. Bunı pomnit kerekmiz biz. Ocam, elbette, añlayım. Ve, bağışlarsız, bu kerek olmadı. Üçünci, soñki bir sualimiz sizge bar. Bir daqqa. Şimdi. E. Şimdi, ocam. Seran. Edik, mında bir problema çıqtı. Tilni bilgen insan yaramay oldı. Aha. Özüñ vıkrüçivtsa et. Özüm? Podskazka etken adam yoq, davay, na svoyom tatarskom. Bizler devam etemiz i, vot, siz güzel slova, vı vse vot eto horoşo skazali, kak budto bı daje mysli naşih uçenıh, alimler, da? Vot vı ih pıtalis skazat je, da? Nu, ya ponyal, k çemu vı vedöte. Demek, baq, vot tı ponyal, añladıñ, eto horoşo, eto bolşoy plüs. Nado er kes, ştob ponimal, každıy. Viktor Qarabacaqov, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Yañlış bir şey yaptım? Yoq, yoq. Halqara qadın-qızlar arfesine, yani bayram, büyük bir aktsiyamız bar. Şimdi bir daqqaçıq. Hayırlı olsun! Oh, bu mağamı? Sağ oluñız, sağ oluñız. Alla razı olsun. Hayırlav da barım. Mümkün oquyım. E, e, e. Oy, nasıl güzel. Siz yañlış yerde toqtadıñız, ştraf 500 ruble. Ya bu ne? Ya, bilesizmi, menim de evde bahşış beklegen bir apayım bar. Onıñ içün siz de öyle qadın-qızlar solidarlıq sebebinden belki de 500 kümüşçik, ha, mına mında. Yahşı, olsun 500 kümüş. Yahşı, anası, qaynanası. Aleyküm selâm. Yollarıñız açıq olsun. Buyurıñız. Ketsem ola? Ola. A, mümkün bir daqqaçıq vaqtıñıznı alayım? Buyurıñ. Men bilem, 23 fevralge daa bayağı bar. Men de sizge, sizni hayırlamaq isteyim. Korruptsiyağa qarşı küreşken bölüginde çalışam. Ve bütün lafımız yazıldı. Men sizni yarın mahkemede bekleyim. Hayırlı olsun. Selâmlar. İşte, sayğılı dostlar, bu bizim video levhalarımız edi. Ve şimdi nevbet telefon şaqalarımızğa. Aqlıñızda olsa, keçken sene biz ulu, meşur çalğıcılarımızğa telefon açtıq. E, Emil ağa, aqlıñızda bardır, e? Alâ da migat etemi apparatıñız, alâ da palatkalarda çalmaysız, e? Bu sefer biz aşçılarğa, yani salon, büyük salonlarnıñ administrator ve aşçılarına telefon açtıq. Ve bizim aktörımız dedi olarğa, sanki o bir banket yapmağa istey ve bu banketke uzaqtan, tap Avstraliyadan kelgen musafir o bar, olacaq, Alla qısmet etse, ve o onı şaşırtmaq içün üç şart qoydı. Birincisi, aşçılarğa dedi, kengurunı azırlamaq, ekincisi, balaban tabaqqa strausnı qoymaq ve Üçünci şart, ofitsiantlarnı aborigenler kiyimlerine, urbalarına kiyindirmek. İlk nevbette biz telefonnı Aq Qaya restoranına açtıq. Resul ağamız, diqqat ve siziñ administratorıñız Zeynep Üseinova böyle cevap berdi. Buyurıñ. İnternetke kirip baqtım, a kengurunıñ sumkası bar da, sumka, sumka. A o sumkanıñ içine başını, ayağını, quyruğını qoyıp baylap pişireler. A, yoq, külmeñ siz, Zeynep hanım, eto seryoznaya tema, vse-taki çelovek s Avstralii edет. Seyran Rustemович, я думаю, что мы навряд ли Нет, нет, нет. Кенгуру сделаем, ой. Нет, я, я же говорю, у меня друг этот, WhatsApp, он уже как бы зарезал, все приготовил. А, кенгуру нашли? Да, да, я не знаю, он где-то в зоопарке, что ли, выкупил там по, по каким-то бешеным ценам. Ой. Сиран Рустемович, давайте сделаем так. Я дам номер телефона ваш Ольги Алиевны, потому что она у нас администратор. Elbette, Zinep hanım Olga Aliyevnıñ nomerasını berdi, özü ise Googleğa barıp, internetke Googleğa kirip, kengurunıñ çeşit retseptlerini qıdırmağa başladı. Biz nevbette Olga Aliyevnağa telefon açtıq. Söz sırası, o öz fotosını yollamadı, onıñ içün böyle bir inkognito dülber biz qadınçıqnı taptıq. Amma bu kerçek Aq Qayanıñ aşçısı. Seyir etemiz onıñ cevabını. Nasionalnaya odejda deyler de, öyle çıqsalar, Нет, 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 из-за, это, это тоже не из дешевых этих, это надо шить эту форму, и потом тут считанные дни нет. На Men parasını bererim. А я навряд ли найду, это тоже надо знать, кто шьет, чего. Папоротник там, солома, я не знаю, ну, как они ходят там? Голышом ходят аборигены. Как вы представляете, если действительно там на голое тело надо завязать папоротник этот, и чтобы официанты работали голышом? Вы... Нет, конечно. Нет, Нет, я плачу, я за все плачу. Ну, я за понимаю, все... нет. Нет, голышом в этом, в этом заведении голышом официанты работать не будут. Maşalla dostlar, alğışlar, kerçekten de namus degen şey bar eken. Bizim aktörımıznıñ da maşallası bar. Sanki öyle kerçekten de biznesmen, millionlarnı aylandıra, öyle laf ete. O ise adiy bir insan, menim qonşum, söz sırası. Ve devam etemiz. Şimdi daa bir banket salonı. Şen Kristal restoranı administratorı Dilâra Osmanova kenguru ve strausı strausnı pişirmege razılıq berdi, yani men tüşünerim dedi, amma ofitsiantlarnıñ urbalarına kelgende böyle cevap berdi. Не, не, вы, по-моему, просто сейчас звоните и шутите, вот честное слово. Ну, как, меня не будут никогда в жизни официанты в аборигенских одеждах. Ну, правда. Да? Ну, потому что... Я просто серьезный человек, я с Новороссийска. Не, ну, правда, вы что шутите, реально. Два человека хотя бы. Ну вы-то позовите кого-то из театра тогда, наймите людей. А, вот, конечно, вот вы с Тамадой, с ведущими там будете договариваться, да? У них у всех есть связь там с театром, и они сами частенько там тоже переодеваются, ведущие. И вот и с ними а, как-то да, это да, все обыграете. Да, да, да. Что-то я не подумал, Диляра hanım, честно. Да, но официанты точно не будут одеваться в это, сразу говорю. Я что тогда? Ço-to ya ne podumал, dedi bizim ürmetli Seran ağamız. Ve kerçekten de albarıcılar sıq-sıq aborigen urbasında sanağa çıqalar. Aqlımızda bar, elbette. Sağ oluñız, Dilâra hanım, cevabıñız içün. Ve biz mına bu yerge, Yeşil adağa da telefon açtıq. Administrator Zarema Mustafayeva başta biraz şaştı, lâkin soñra onnen şaqa etkenlerini añladı. Amma buna baqmadan professional, aqiqiy professional öz subetini soñunace alıp bardı. Yeşil ada banket zalınıñ administratorı Zarema Mustafayevanıñ telefon qonuşması. İnternette baqtım, yapa ekenler, aborigenler anda sumka içine başını, ayağını, quyruğını qoyıp, baylap, pişire ekenler anda beş-altı saat. Нет, вы знаете, мои повара такого еще не готовили. Ну, значит, это не первый опыт. Olar haş pişire de, o haşqa oşatıp bir şeyler yapalar. Ofitsiant diç deyler de, o diç, strausı diç kibi pişirip, tam, duhovkağa, bilmeyim nasıl, balaban tabaq üstüne qoyıp çıqarmağa isteyim. Öyle etip, añlaysızmı? Añladım. Vot. Ya povar bar, e, siziñ balalarıñız? Alla qısmet etse. Aha, yahşı. В этой жизни возможно всё. Elbette, bu ömrümizde er şey ola bile, dostlar. Söz sırası, Zarema hanım öz sözlerini isbat olaraq strausnı bugün pişirdi ve Alla qısmet etse, kene de o aytqanı kibi, bir-eki vaqıttan soñra, bir qaç vaqıttan soñra bu straus er kesge sofralarğa donatılacaq. Aşnız tatlı olsun! Buyurıñız, Hayat! Hayat çalğı taqımı, dostlar, keliñiz, olarğa da el çarpmalarımıznı bağışlayıq. Bağışlamasaq, endi yekünlemek kerek olacaq. Devam etemiz, dostlar. Aslında, davet etken musafirlerimizden biri, yaş, istidatlı ve vatanperver bir yigitimiz bar. Asan bey Hayredinov, elbette, sen aqqında aytamız biz. Bu alğışlar seniñ içün. Ortağa davet etemiz, buyur, kel, hoş keldiñ bayramımızğa, Asan bey Hayredinov. Hoş keldiñ, nasılsıñ, er şey güzelmi? Selâm aleyküm, er şey yahşı, sağ olun. Daima öyle de olsun. Aslında, dostlar, Asan Hayredinov te bu yıl içinde eki köz aydın yüz berdi. Başta bir, endiden soñ o Asan baba Hayredinov, alğışlar, elbette. Qızçıq, doğrumı? E, doğru. Ya sır olmasa, adını nas qoydıñ? Adı Asiye. Adınen qart olsun. Ve ekinci közaydın Asan baba Hayredinov bugün acayip ve yañı premyera yırını azırladı. Serlevasını adını aytarsıñ bizge? E, elbet, bugün premyera olacaq Sağındım adlı yırı sizler içün. Yırın de adınen qart olsun. Asan Hayredinovnı sizge qaldıram, özüm ketem, şkola kelsin, buyur! Sağ olun. Selâm aleyküm! Beklemekten yoruldım Yeter ayrılıq, yeter asretlik Seni sağındım. Seniñ sevgiñ taze baar nefesi, Leblep dersiñ dağ lâlesi. Daldım men tek senen sevdalar deryasına, Qanat açtım aşq yoluna. Yeter güzelim, yeter yüregim, Beklemekten yoruldım. Yeter ayrılıq, yeter asretlik, Seni sağındım. Yeter güzelim, yeter yüregim, Beklemekten yoruldım. Yeter ayrılıq, yeter asretlik, Seni sağındım. Yeter güzelim, yeter yüregim, Beklemekten yoruldım. Yeter ayrılıq, yeter asretlik, Seni sağındım. Çoq sağ oluñız. Asan Hayredinov premyera türküsi ile Sağındım türküsi ile sağ ol Asan efendimiz. İşte ozğaramız ve devam etemiz sayğılı dostlar. Toqta, Seycelil, Seycelil, bir yaramadım, añlaysıñ, yaramadım men. Ne oldı, Suleyman? Dostum, er yerde yalan, er bir telekanalda yalan köstereler, ne yapayıq, ya? Ağam, bilem bu problemni nasıl çezmege, saña aqiqat sıvorotkası kerek, sıvorotka pravdı, ve bu şeyni biz Ahır zaman programması ile ömürge keçiremiz. O programmada tek aqiqiy ayattan alınğan yañılıqlar. Kel, seyir eteyik. Yahşı fikir, buyurıñız. Uff, kene de bir şey azır degil. Neçün er vaqıt men bir şeylerge nervalanam? Tezden oluñız, böyle şaraitlerde çalışıp olamayım. Oh, endi güzel, endi başlaymız, maşallah, başlaymız. Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Efirde Zaman, ahır zaman programması çıqmaqta ve studiyada Gülizar Mustafayeva. Ve Nadir Dittanov. Eñ soñki ve sıcaq haberler. İlk nevbette siyaset haberleri. Kelecek sene Remzi İlyasov ve onıñ mıyığı ayrı partiyalarnıñ cedvelleri boyunca saylavlarda iştirak etecek. Kriminal daqqası. Belli aktör Ceki Çannı politsiya çoq qıdırdı. Ve niayet onıñ izleri Qırımnıñ çöl tarafında tapıldı. Lâkin çölde onı yerli sakinler arasında tanımaq büyük bir problema oldı. Endi ise medeniyetke bir nazar. Zore Kadıyeva babasınıñ qızı yırından soñra daa bir-eki şlâgerlerni yarattı. Olarnıñ adları, Anasınıñ felânı, Bita duasınıñ sevabı ve. Qatıqnıñ faydası. Zore Kadıyevanıñ zenaatdaşı Afize Kasara bu haberni böyle izaatladı. Sport daqqası. Dinamo futbol taqımı ve qırımtatar komandası arasında maç endi bir qaç ay başlanmay. Esas sebep, qırımtatar sportçıları tarladaki otnı taptamağa istemeyler, çünki onı ayvanlar içün çayılmaq niyetlendiler. Qırım vaqiaları esasında yañı Titanik adlı kinosı çıqarıldı. Filmde baş qaraman Cek ve Rouz sağ qalıp, evlendi, bahtlı yaşap qartaydı. Çünki Titanik adlı parom yel sebebinden porttan öyle de çıqmadı. Ve devam etemiz, dünyanıñ eñ balaban çiberegi Ginnes rekordlar kitabında iz qaldırdı. Bu sımıçka yağı izi oldı. Siyaset haberinen devam etemiz. Ruslan Balbek östi. O, Qırım ükümetinden Rusiye Dumasına keçti. Belli yazıcı, fantast, ujastikler avtorı Stiven Kingniñ qırımtatar tilinde yazılğan triller kitabı tapıldı. Kitapnıñ adı Qaynana. Bu aqta qaynana olmağa azırlanğan sanatşınas Elmira Çerkezova böyle izaat berdi. Men özüm de öyle duyam. Kitapnı ellerince tutqanda, onıñ energetikasını duyasıñ, onıñ işte bile özüniñ bir qoqusı ola. Soñ sen bir şey netseñ, tüşünce dalsañ, tutasıñ onı, soñ kene qayta-qayta bir yerini oqumaq isteysiñ. Dostlar, sensatsiya! Yıllar devamında alıp barılğan iş soñuna keldi. Subetler, araştırmalar ve ilmiy konferentsiyalar neticesinde qırımtatar alimleri yañı bir şeyni açtılar. Açılğan şey, hıyar turşusı bankası oldı. Tehnologiyalar dünyası. Avropada küneş batareyaları qullanuvınen yollar yapıla. Qırım ükümeti de artta qalmayıp, bu leyhanıñ öz variantını teklif etti ve yollarğa küneş batareyalarını yerleştirdi. Aydavcılıq mevzusı. Rustem marşrutkadaki işni taşlap, acele yardım, yani skoraya maşinasında çalışıp başladı. Enden soñ o hastahanege daima rıqma-rıq hastalar ile tolu arabanen kele. Ve adet üzre merhametlik daqqası. Keçken sene yardımğa muhtac olğan Memet Abduretipov ne ise qutuldı, evini qurıp bitirdi. Amma onıñ başına daa bir belâ tüşti. Memet ağa basseyn ve cakuzini yapmağa istey. Motor, kafel ve filtrler Frantsiyadan kele, bu sebepten basseyn pek palığa çıqa. Memet ağa ise öksüz, yani ana-babasından ayrı yaşay. Keliñiz, lâqayt qalmayıq, adres deñişmedi. Aqmescit şeeri, Sovremennik binası yanında. Haşarğa buyurıñız! Ve söz sırası, belli yırcımız Server Kakura da er kesni haşarğa davet ete. Bir-birimizge qol uzatmaq kerekmiz. Öyle olmasa, kimsege yahşı olmaz. Onıñ içün bizim istegimiz, Er bir insanğa mında yaşamaq komfort olsun, yani özüni iyi sezsin bu topraqta. Diqqat! Rozısk! Keçenleri Qırımnıñ 78-nci marşrutında qırqlama coyuldı. Tapqanlar sevabını Abdureşitov Selim ve onıñ keçmişlerine bağışlasın. Mamut ağa adaşıp maşnasına 95-inci benzin yerine 95-inci çay tökti. Maşnası çalışmağa devam etti, amma er beş kilometr datçikler Dobavte parvardu yazısını kösterdiler. yayınımıznıñ soñunda dünyanı patlatqan bir haber. Adiy qırımtatar aşçısı Ukraina artistleriniñ sevgisini qazandı. Onıñ kebaplarını Anni Lorak begendi ve az qaldı esini coyacaq edi. Bu haber aqqında levhanı atta Amerikada çalışqan CNN kanalı kösterdi. Keliñiz bu acayip yigitniñ ikâyesini köreyik ve bunen, sayılı dostlar, yayınımıznı bitiremiz. This guy has shocked the whole world. He likes autumn and spring, summer and winter. Now he's throwing stones in the sea, but he also like to make some Crimean food, like shashlik, to blow some wind and to be super waiter. He always has clean clothes and clean hands. His name is Marlen Karimov, and this what his little brother think about Smiley Marlen. He is my brother, but I always wanted to have a sister. Few days ago, he took hearts of Kieva judges. Only Svetoslav Vakarchuk said no, but Ani Lorak was crying by his voice. She say, I love you. Let's take a look. El calor que me brindaba, el amor y la pasión. John Travolta, BBC, from CNN Breaking News. İşte, dostlar, ve bu tılsımlı sesniñ saibi, o da bugün bizlernen beraber, Marlen bey Karimov! Büyük zevq ile seni de bu sanada körmege ister edik. Saña da hoş keldiñiz aytamız. Nasılsıñ, er şey güzelmi? Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Çoq yahşı işlerim ve bugün Kiyevden keldim sizler içün. Bilesiñiz ne aytayım? Menim fikirimce, bütün aqaylardan eñ dülber soyu Marlen bey. Marlen bey, daa bir ricamız bar, qızlarnı raat qaldırıñ, a? Öyle teklifimiz bar. Ne de olsa, Marlen bey, bu mikrofonnı sizge beremiz. Oynama şıkıdım, şıkıdım yerine, yırla, dostum, yırla! Buyurıñız, Marlen Karimov, Qırımda yaşa! Selâm aleyküm, sayğılı musafirler, dobrый вечер! Ну что ж, я очень рад присутствовать среди вас. И, естественно, хочу поблагодарить всех, кто организовал этот вечер. И давайте вашими аплодисментами еще раз отблагодарим и поддержим. Эти аплодисменты достойны. Можно еще громче? Да. Ну что ж, а специально для вас в этот вечер эта композиция. Ну, кто хочет, может потанцевать. Эй! Ву! Başkası olmaz kendin ol Böyle çok daha güzelsin e Gel bana sadıcı sadıcı Ya da anca gidersin Başkası olmaz kendin ol Böyle çok daha güzelsin e Gel bana sadıcı sadıcı Ya da anca gidersin Anasının kuzusu Çiğirmin köşesi Kız bu ilim çakası Kız hepsi senin mi? Kız hepsi senin mi? Kız hepsi senin mi? Oynamış güdüm güdüm Oynamış güdüm güdüm Oynamış güdüm güdüm Ah yanar döner acayipsin Oynamış güdüm güdüm Oynamış güdüm güdüm Oynamış güdüm güdüm Ah yanar döner acayipsin Nereliğine narinayim Biliyorum sonuna Sonuna viraniyim Beğenmedim ayınana Nereliğine narinayim Biliyorum sonuna Sonuna viraniyim Beğenmedim ayınana Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Hop! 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 Hey! Başkası olmaz kendin ol Böyle çok daha güzelsin e Gel bana sadıcı sadıcı Ya da anca gidersin Anasının kuzusu Çiğirmin köşesi Kız boynum çakası Kız hepsi senin mi? Kız hepsi senin mi? Kız hepsi senin mi? Oynamış şıkıdım, şıkıdım Oynama şıkıdım, şıkıdım Oynama şıkıdım, şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Oynama şıkıdım, şıkıdım Oynama şıkıdım, şıkıdım Oynama şıkıdım, şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Nelerini da bileyim Bileyim sonuna Sonuna grana biranim Degenlerim ayılana Nelerini da bileyim Bileyim sonuna Sonuna grana biranim Degenlerim ayılana Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Oynama şıkıdım şıkıdım Ah yanar döner acayipsin Ay maşallah dostlar! Çoq sağ oluñ, spasibo bolşoye! Biz ise, sağ dostlar, devam etemiz ve kene de siziñ diqqatıñız mına bu acayip ekranğa. Qıyış yaşayış rubrikamız. Lay da da day day. Selim qardaşım, baq, bu kötçügi degil, bu bacağı, bu yüregi degil, bu cançığı. İsteseñ öpke al, isteseñ ciger. Esası, lezetli olsun burger. Nasıl? Seyit Asan, qolay kelsin! Alla razı olsun! Elâl olsun, Selim Geray! Meyhanege saba erte barayım. Meyhaneci, qoy bir yantıq aşayım. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm, ağam, hoş sefa keldiñiz! Ağa, taze et barmı? Elbette bar, baqıñ, dülberden dülber file yerçigi, buyruq yerçigi, em de art yerçigi, istegenini seçe bilesiz. Siz meni añlamadıñız. Bir bayram yapacaq olam. Dülber musafirler kelecek, onıñ içün maña eñ dülber etçigini, mümkün olsa. Yahşı, ağam. Mına baqıñ, mına bu tilimni köresizmi? Bunı şimdi alamız, parçalaymız, istegen soyunı seçersiz. Dostum, sen dediñ añladıñ, lâkin bir hıyar añlamadıñ. Men dedim, eñ dülber yerçigi. Añladıñmı? Ağa, men siz nasıl müşteri olğanıñıznı añladım. Eñ güzel soylarnı isteysiz, eñ dülber soylarnı, ya? Bir daqqaçıq. Hop! Şimdi ağaçım, bir daqqa. Sabır etiñiz azçıq, yaparıq. Yoq, bu kelişmey. Eñ güzel yerçigi olacaq. Şimdi. Mükemmel soyu. Az qaldı ağaçığım, bir daqqaçıq. Dülberleştirem, azçıq da qavurayım. Mına ağam, buyurıñız, sımarlağanıñız kibi. Sağ ol. Soñ qaç kümüş? Oldı olacağı bu dülber yerçigi içün 5000 ruble. 5000 bunıñ içün? Ya ağam, siz dülber yeri içün tölemek azırsız da. Ma, al. Alla razı olsun, yahşı barıñ. Toqta. Toqta, añlamadım men. Men aytqan edim maña eñ dülber yerni beriñ. Ya bu qoynıñ beti de. Doğru, ağam, bu qoy, qoylarnıñ dünyasında Miss Miranıñ ğalibi edi. Onıñ içün alıñ, ketiñ aşañ, soñ da qaytıp maña sağ ol aytarsız. Barıñ, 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 yollarıñız açıq olsun, gurman efendi. Yahşı, begendim. Alam. Soñ qaç kümüş fiyatı edi? Baqıñ, fiyatı 500 biñ kümüş, amma añlaydırsıñız, bu biznes klass, mında er şeysi bar. 500. Yahşı, yahşı, añladım. Ya biraz ucuzcası yoqmı? Daa ucuzca? E. 300 biñ kümüşlik, lâkin içinde magnitofonı yoq. Yoq, e, dediñ. Ya meselâ, anavı küllükni alsaq, fiyatı ne qadar olacaq? Men ep bir sigara içmeyim. Küllükni alsaq? Ekonom variantnıñ fiyatı 200 biñ. Ya kilimlerni alıp taşlasaq, fiyatı ne qadar olacaq? Kilimler? Men ep bir maşinağa ayaq apiste oturam. 145. Bir, eki, üç. Üç tane lampaçıq nege kerek? Qanunlar boyunca öyle olmaq kerek. Ya menim içün bir danesini qaldırsaq olurmı? Ya bu fener de o, parçalarnen satılmay o. Çıqarıñ. Niyaziy! Baq, mına bu fenerlerni çıqarmaq kereksiñ, añladıñ? Yahşı. Qana, mında baqıñ, bir, eki. Deli! Telefonğa degil, arabadan çıqar bu fenerlerni! Oy, yahşı. Güzel, oñaytlı. Lâkin, bilesiz, bu oturğıç maña kerekmey. Toqtañız, nasıl kerekmey? Arabanıñ içinde oturğıç olmaq kerek de. Men ep bir maşinamı özüm aydayım işte. Bilesiz, maña kerekmey, çıqarıñ. Soñ fenerni çıqardıñmı? Çıqardım. Epsilerini? Üç tanesi çıqtı, dörtüncisi çıqmadı. Qoparıp aldım. Ne olsa olsun, bu arabanı bugün satarmız. Aydı, oturğıçnı çıqar. Podveska, motor. Soñ qalğanına ne qadar borcluyım? Qalğanı içün mına, 4000 kümüş. 4000 ruble! Mına bu dümen içün 4000 ruble? Şaştıñızmı? Mına bu dümenni men Ablâkim emceden biñ gümüşke alırım, añladıñızmı? Kene er şeyni topla, ğayrıdan! Doğru ayttı, topla er şeyni ğayrıdan. Sabina, men bilmeyim, olar bir-birini sevelermi ya da yoq, bu olarnıñ işleri. Amma, bilesiñmi, o teklif etti yañı yılğa Elvinağa evlenmege ve Elvina da razılıq berdi. Yoq, men bermezdim, elbette. Sen meni bilesiñ, men adiy qızlardan degilim. Menim yüregimi qazanmaq içün oğlan beş-on yıl çapalamaq kerek. Selâm aleyküm. Çalışasız? Sabina, bir daqqa, men saña telefon açarım. Elbet, keç. Baqam, yerleştiñ endi. Eh, sağ oluñ. Ya adıñ ne? Siyar. Ya familiyañ? Qatıq. Maşallah, adıñnen qart ol. Sağ oluñ. Başıñ balaban, oqumışlısıñ ğaliba? Ya, universitetni bitirdim de men. Ya, apayıñ barmı? Apayım yoq. Ya balalarıñ? Balalarım da yoq. Ya, yaşıñ ne qadar, büyüksiñ endi? E, 25 yaşındam endi. Bilesiñmi, men qaba tarzda begenem. Qollarını baylasaq, olurmı? Kerekmi? Keder etmez. Başlayıq. Saçlarımı qırqacaqsıñız? Elbet. Öyle olsa, çetinden alıñız, qısqaca. Sus. Uzunlığını sen degil, uzunlığını voyenkom Nadir Dubayeviç aytacaq. Qatı, közlerime inanmayım. Demek seniñ apayıñ da yoq olğan, universitetni de bitirgensiñ. Sen mına bu arqadaş ile eki yılğa desanturağa yollanasıñ. Hayırlayım! Yıltıratayıq. Elbette, dostlar, şimdi er şey böyle bir güzel, şeñ tarzda keçe. Lâkin ne içündir bugün bizim sanamızda tek erkekler buluna. Ve men şimdi talap etem bu sanağa bizim bülbül sesli, eñ dülber musafirlerimizden birini, Asiye hanım Saleni davet etmege. Buyurıñız, Asiye hanım. Selâm aleyküm, Asiye hanım. Aleyküm selâm. Nasılsıñız, nasılsıñız? Çoq güzelim, çoq meraqlıyım, çünki böyle güzel yarışqa kene de davet etildim. Çoq sağ oluñız. Er kesni körmege pek memnunım. Siz de çoq sağ oluñız, Asiye hanım. Asiye hanım, mına anda maña bir öşekni ayttılar. Sanki dersiñ böyle bülbül sesli, tatlı sesli bir yırcımız aynı böyle tatlı ve lezetli samsa ve pitelerni sata. Bu doğrumı? Yoq. İç de satmadım. Menimce, bu böyle bir meraqlı bir sual, lâkin ne ise biz, bizim mühbirlerimiznen beraber Aqmescit sakinleri arasında böyle bir sorav keçirdik ve bilesiñiz, eger de siz samsa satsañız, işiñiz oñ kelir. İşte, keliñiz şimdi bu ekranğa baqayıq ve nevbetteki sorav. Soqaqnıñ başında bir tandır satqan bir noqta bar, tandır, piteler, e, samsalar o taraftan. Onı Asiye Sale açtı. Asiye Sale? E, yırcı. Ne dersiñiz, lezetlimi? Men bir kere barıp andan pite alğan edim mında olmağanda. Yahşı edi, bek yahşı edi, alğan edik. Alla qolay ketirsin, aça bersinler. Aşınçıqmı? Mına, A bu köşede. Yaqın vaqıtta, e. Men o samsanı Özbekistanda aşandım. Mında samsa özbeklerniñ samsalarına oşağan samsa yoqtır. Bu ekisini de yapsın, samsanı da satsın, yırlasın da. Maşallah, bu demek keder etmey, e? Yoq, keder etmey, qolundan kelse ete bersin. Yani em sanat, em ticaret, em ziyaret ve ilâhre. Nu, birinci sanatqa, nu, eto, nu, sanatqa baqasıñ yahşı, soñ daa ne? Daa ne bar? Ticaret. Ne degen? Samsa noqtasını açtı. Aa. Ya samsanı çoqça begenesiñmi, ya da Asiye Saleniñ icadını? Elbette samsanı. Yaqınca yüregimizge. Men yırlamağa çıqmayım da, er kes öz işinen oğraşsın. Ya siz ne yapasız şimdi? Men şimdi lülâ-kebap yapayım. Ay, işiñiz qolay olsun. Sağ oluñız, bala. Asiyege selâm aytıñ, Asiye hanım. Siz da selâm etiñiz Asiyege. Alla qolay ketirsin oña. Maşallah, molodets, esli poluçayetsa, poçemu bı net, Asiye, Asiye, ta, kotoraya poyot aşa, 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 menim halqım, Da, da. oy, molodets, i yaşa, i aşa. Elbette, Asiye hanım, mına böyle cevaplar oldı. Men Çoq güzel ise. oldı, ileride aşa, aşa dep te yırlap baqarım. Elbette, dostlar, men ise şimdi resmiy böyle bir ilân etmege isteyim. Asiye Sale samsa satmay, o tek yırlay. Ve elbette pek güzel yırlay. Onıñ içün şimdi bizim sanamızda Asiye Sale Seytasan yırı ile buyurıñız! Közleriñ sevda asretinden yansa, Aşıq olmadan göñüliñ yaralansa, Kimerde yüregiñ muğaysa, Kimerde quvanç tolsa, Bil bir kün sevgi saña kelir, Quvanır qalbiñ, sevinir. Kimerde yüregiñ muğaysa, Kimerde quvanç tolsa, Bil bir kün sevgi saña kelir, Quvanır qalbiñ, sevinir. Seit Asan, yoluñ sevda, Sevgi içün canıñ feda. Seit Asan, yanma aman, Aşqıñ saña olur derman. Seit Asan, yoluñ sevda, Sevgi içün canıñ feda. Seit Asan, yanma aman, Aşqıñ saña olur derman. Dülberden dülber, tekrarlanmaz Asiye hanum Sale bugün bizlernen beraber. Çoq, çoq, çoq sağ oluñız. Aslı da bu yırnı men aqiqiy Seit Asan oğlan içün yazğan edim. Sözleri Uriye Kadırova. Bu oğlan çoq yıllar devamında qızlarnıñ başlarını aylandırıp yürdi, yürdi ve Bir kün oña sevda tüşti başına ve quvanğanıdan, em quvanğanımdan men de ve bütün soy-aqrabaları da, yaqın arqardaş dostları da öyle teklifnen keldiler. Böyle yır, demek, peyda oldı. Bu bugün sizge premyera sizler içün ola. Elbette, premyera bugün bizde. Çoq sağ oluñız. Asiye Sali acayip yırı ile em de meraqlıdan meraqlı ikâyesi ile sanamızda buyurdı. Asiye Sali, el çarpmalar o tarafqa. Sağ oluñız. Biz ise devam etemiz, dostlar. Aslında, kerçek desem ve umumen şübesiz, biz eñ istidatlı şaqacılarmız, biz bunı bilemiz, elbette. Lâkin Kiyev şeerde de yumornen oğraşmağa tırışqan dostlarımız bar. Olar, elbette, bugünki merasimge qısqa olsa da, lâkin öz selâmlarını yollamağa tırıştılar. İstegiñiz peyda olsa, bütün diqqat ekranımızğa. Buyurıñız. Всем крымским татарам привет! А особенно тем привет, кто э, занимается творчеством, юмором, э, работника юмористического цеха, в общем, всех вот так вот. Вы молодцы, вы в такое трудное время все равно э, пытаетесь шутить, пытаетесь э, э, донести людям хоть какую-то порцию радости, улыбок. И в конце хочу сказать вам, э, пожелать вам успеха, во-первых, и э, в конце сказать Qırımda yaşa! Ребят, э, несмотря ни на что, юмор, наверное, это то, что не нужно терять никогда, ни при каких обстоятельствах. Это то, что всегда будет светить впереди, и то, к чему нужно стремиться. Потому что человек отличается от животных тем, что он имеет возможность шутить и воспринимать юмор. Шутите, воспринимайте юмор, идите вперед, не останавливайтесь ни перед чем. Удачи во всем. Буду искать возможности посмеяться над вашими шутками. Удачи! Салам, крымчане! В тяжелые времена не теряем чувство юмора. Эх! Лучшие времена обязательно настанут. Это не касается Потапа, но вас точно касается. Салам, ребята! Слава Крыму! Qırımda yaşa в очередной раз. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Qırımda yaşa. Я очень хочу, чтобы вы жили, улыбались и были вместе. Были вместе для меня сейчас это настолько имеет важный смысл. Я даже, не, наверное, не всегда понимала, что значит быть вместе, быть со своими, общаться, а, стараться знать все больше музыки, все больше слов, все больше каких-то шуток. Я сейчас сама хожу, все время записываю какой-то крымско-татарский юмор, э, которому, наверное, даже лет пять назад мне не было никакого интереса. Сейчас я погружена в это состояние быть вместе жить вместе. Поэтому я хочу, чтобы вы оставались дружными, жили вместе, несмотря ни на что. Вы там, мы здесь. Все равно, все, все, все равно э, все приходит на круги своя. Я вас очень люблю. Men sizni çoq sevem. Я хочу, чтобы все у нас было хорошо. Ваша Джа. İşte, siz şimdi Kiyevde yaşağan, demek, bizim dostlarımıznıñ hayırlavını eşittiñiz, biz ise devam etemiz. Mına, körem, baqam, sayılı dostlar, sanağa biz çıqamız, artistlerimiz çıqa, çalğıcılar icra ete. Keliñiz, sizni de azaçıq olsa da işleteyik, dostlar. Bir oyun keçireyik, çoq güzel bir oyun, yani epimizge belli olğan Elif dedim, Be dedim programmasını, yani yarışnı keçirmege. Keliñiz, dostlar, bu yarışnı ana tilimiznen bağlaycaqmız ve ister edim, dostlar, eki iştirakçını saylap almağa. Yani bir insan qadın olsun, digeri erkek kişi olsun, mümkün olsa. Ve stimul olaraq sizge, elbette ki, bahşışlar berilecektir. Bizim acayip Fes tükânımız. Eki iştirakçige acayip bahşışlar azırla, dostlar. Qani baqayıq, kim çıqacaq? Körem bir şeñ insan, güzel bir insan keldi bugün bizge musafir olaraq. Bu Enver efendimiz. Enver ağamız, çıqarsızmı? Rica etemiz. Bilemiz ki, siziñ tiliñiz pek serbest, pek güzel. Anda tek külip turmağa kerek olacaq. Buyurıñız, alğışlar masa. Keliñiz, Alğışlar qol tutayıq. Enver beyge. Enver ağamız. Buyurıñız. Keliñ, keliñ, keliñ. Erkeklerden bizler, demek, saylap aldıq böyle bir acayip insannı. Endi ise qadınlar bizde qaldı. Kim, kim? Aslında qorqma şiy yoq, utanma da şiy yoq. O, daa bir qadın bizde tapıldı. Ne ise alğışlar! Eki insannı seçtik. Elbette ki, başta keliñiz, sayılı dostlar, bir tanış olayıq. Siz, hanım, adıñız ne? Urmuz Cemilevna. Urmuz Cemilevna, maşallah. Kezlev civarında yerleşken Moloçnıy qasabasından keldim. 45 yıl matematika ocası olıp çalışam. Ay, maşallah, maşallah, dostlar, maşallah. Ve endi daa bir iştirakçimiz. Menim adım Enver. Enver bey, ne, ne içün yoq? Keliñiz, iştirakçilerimizge daa bir kere alğışlarımıznı bağışlayıq ve sizge söz, Nadir bey. Elbette, men daa bir kere aytam, siz qaidelerimizni biledirsiz, ana tilimiznen bağlı bazı bir sualler olacaq. Ve şimdi siz bir şey yapmağa kereksiñiz, ekiñiz mümkün olsa maña biñ kümüş berseñiz yahşı olur edi. Yoq, yoq, bu şaqa, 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 dostlar, şaqa, elbette ki, bizler bugün aqşam devamında şaqalaşamız. Yani, birinci turda, dostlar, birinci turda siz bizim öyle bir belli türkülerimizniñ, yani doğru devamını tapmağa kereksiñiz. Bizde olacaq dört variant ve bir variant doğru olacaq, üç variantı yañlış, yani. Kim bu, demek, turda doğru cevapnı aytsa, bir baa qazana. Men belesem, er şey añlayışlı, doğrumı? Endi mümkün olsa, Enver bey, sen centlmen olaraq birinci, demek, sözni bizim hanımımızğa beresiñiz, Urmuz hanım, doğrumı? Maşallah, Urmuz hanım diñley birinci vazifeni. Buyurıñ. Bağçasaray, Hansaray, çingeneler, fal, baqa, qaray, seyir ete, gürey. İşte, dostlar, mına acayip böyle bir variantlar berildi. Men ise daa bir kere hatırlatam. Bağçasaray, Hansaray, çingeneler falnı ne yapalar? Birinci otvet, baqa, qaray, seyir ete, yani gürey. Qavuzlar içinde Uskut versiyası yazıldı, dostlar. İşte, Urmuz hanım. Bağçasaray, Hansaray, çingeneler pal qaray. Maşallah, dostlar, mına böyle cevapnı bir kereden berdi. Yani, sizge yaqın bir olğan şive, doğrumı? Maşallah. Demek, Suleyman, sen yahşı esapla, doğrumı? Bir, sıfır. Bir sıfır esabımız, maşallah. Endi, Enver bey, saña vazife, demek, ekinci vazifeni diñleymiz. Elimdeki kemane içine yerleştirdim, içinde östi qartop, içine kirdim özüm, içine qoydım mane. Elvira ağa, aşıqman, aşıqman, yahşı, yahşı tüşüniñ, men daa bir kere hatırlatam, elimdeki kemane, içine yerleştirdim, içinde östi qartop, içine kirdim özüm, içine qoydım mane. Men bilesem, şu vaqıt Rustem ağa hayattan öyle bir titregendir, e, Rustem ağamız? Enver ağam? Dörtünci, içine qoydım mane. Maşallah dostlar, doğru cevap, doğru cevap. Ve esabımız bir, bir oldı. Pek meraqlı, yani intrigamız bizde daa bar eken. Kim ğalebe qazanacaq, daa belli degil dostlar. Keliñiz, devam eteyik. Üçünci vazife endi ise Urmuz hanımnıñ nevbeti. Selâm saña, Qara deñiz! Aleyküm selâm, adam! Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekâtuh! Yıllar keçti, deñiştiñ, keldim sezon açmağa. Böyle bir meraqlı variantlar men ise hatırlatam. Selâm saña, Qara deñiz! Aleyküm selâm, adam! Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekâtuh! Yıllar keçti deñiştiñ, ya da keldim sezon açmağa. Sizge ne yaqınca, Urmuz hanım? Selâm saña, Qara deñiz, yıllar keçti, deñişti. Bu siziñ soñki cevabıñız? Yoq, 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 yoq. Selâm saña, Qara deñiz. Kimsin? Yoq. Selâm. Yoq. Şu üçünci. Ekinci. Üçünci. Seclil ayta, ekinci. Bir, eki, üç. Buyurıñız, variantıñıznı. Üçünci. Üçünci. Dostlar, doğru cevap. Yıllar keçti deñişti. Eki, bir. Eki, bir. Ve endi kene de nevbet bizim Enver beyimizge berile. Ve kene de endi dörtünci vazife. Buyurıñ. Qaynananıñ nesi bar? Dev kibi maddesi bar, zurna kibi sesi bar, bilmeyim, köstermedi, rus ve ukrain pension kitabı bar. Men daa bir kere hatırlatam, Enver bey, siz de yahşı tüşüniñ, qaynananıñ nesi bar? Dev kibi maddesi bar, zurna kibi sesi bar, bilmeyim, köstermedi, rus ve ukrain pension kitabı bar. Sizde qaynana bardır, e, Enver ağa? Aslında mında tüşünmek kerek yahşı. Bizlerde Qırımda er er qaynananıñ em Rusiye, em ukrain pension kitabı bar. Amma bu doğru cevap degil. Ya. Bu ekinci variant, qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Ay maşalla, añlayışlı nasıl sizde qaynana eken, maşalla, maşalla. Eki, eki esabımız. Doğru cevap. Bizler ise yavaş-yavaş ekinci turğa keçemiz ve elbette ki, vazifeler ağırlaşa, onıñ içün diqqat eteyik. Şimdi ekinci turda böyle qaideler. Bizde acayip atalar sözleri bar ve siz bu atalar sözleriniñ doğru devamını tapmağa kereksiñiz. Qanı baqayıq, birinci nevbet Urmuz hanımğa berile. Buyurıñ. Til. Vetan, millet! Yürekniñ anahtarı. Olmasa, tişlerge nagruzka. Ciger, öpke ve başayaq. Qasap Arsen. Plüs 79 78 813 87 84. İşte, men daa bir kere hatırlatam. Til, Vatan, millet. Til, yürekniñ anahtarı, olmasa, tişlerge nagruzka, doğru, ciger, öpke ve baş ayaq, qasap Arsen, mına, atta nomer telefonı da bar. Men, men belesem, mına, siziñ bir soyuñız bardır, yoqmı qasaplar? Qasap yoq. Til, yürekniñ anahtarı. Yahşı tüşüniñ, toqtañ, aşıqmañ, baqın Yahşı nasıl. tüşündim, yahşı tüşündim. Ya. Da. Qasaplar yoqmı mına böyle Yoq, yoq, telefon? yoq. Yoq, e? Tilge iç türlü bir. Añlaşıldı. Demek, Urmuz hanım çoq öyle bir ilimli insan, onnen işte davalaşmağa işte bizde imkân yoq. Doğru, siz doğru cevap berdiñiz ve Suleyman. Amma evel ayttım, matematikanen oğraşa. Üç, eki esabı, devam etemiz. Maşallah, endi Enver bey, sen de diñle ve saña mına böyle vazife. Sen ağa, men ağa. Babamızğa maşalla, Server ve Yunus Kakura, Sağ olsun Y hromosoması, Bu sığırnı kim sağar? Enver ağa, sizde ağañız bardır, e? Mına baqıñız, sen ağa, men ağa. Babamızğa maşalla, Server ve Yunus Kakura, sağ olsun Y hromosoması, Bu sığırnı kim sağar? Sığırlar barmı sizde? Bar edi. Bar edi. E. Soydıñız demek. Ana o qassap telefonı bar edi de. Yahşı tüşüniñ. Tüşünem, bu dörtünci cevap degil. Dörtünci variant degil. Demek, alıp taşlaymız onı, e? Alıp taşlañız. Yahşı, üç variant qala. Soñ ne olacaq bizde? Babamızğa maşalla. Elbette dört bizni qurtaracaq, e, dostlar? Lâkin, lâkin, Enver ağam biraz yañlış edi. Yani, babamızğa elbette ki, maşalla, lâkin bu doğru cevap degil. Doğru cevap dörtünci oldı. Lâkin, işte, ne aytayıq, siz bu vazifede baa qazanamaysız. Lâkin, bizde daa üçünci turımız bar ve bu turnı keçirmek içün maña yardım etecek Seytcelil efendi. Belki de qaidelerini de añlatırsıñ. Elbette añlatırım. Biz belli rus, ingliz tilinde icra etilgen türkülerni ana tilimizge çevirdik, temiz ana tilimizge ve şimdi olarnı şiir şekilinde oquycamız. Lağap motivsiz, maqamsız ve siz eger tanısañız, o angi türkü ve angi. adı angi tilde icra etile? Qoluñıznı köteresiñiz ve biz variantıñıznı bilecekmiz. Yahşımı? Dünyaca belli türküler ana tilimizde yañğıraycaq. Birinci vazife, diqqat ile diñleymiz. Riza Yusuf kibi oquycam. Közyaşıma qadar sevem, er nefesim sanki ilki, Dülber yalan söz yerine güzel güller bulutları. Tanımadıñızmı? Beyaz güller yapraqları yatağımıznı qapladı, Közyaşıma qadar sevem, delirip sevem. Ey, Selbi, Selbi. Yoq, o başqa endi. Rolge keçti. Han, şunıñ içün, cemaat, oquymız, oquymız. Enver ağamız, pek doğru. Ya lüblü tebâ do slöz. Qana, şimdi onı endi icra eteyik. Emil ağa, bizde mında metinimiz bar. Rica etemiz, icra etip olsañız ana tilimizde Ya lüblü tebâ do slöz. İlk sefer sanada öyle bir qırımtatar versiyası yañğıray, dostlar. Alğışlaymız! Közyaşıma qadar sevem, Er nefesim sanki ilki. Dülber yalan söz yerine, Güzel güller bulutlara, Beyaz güller yapraqlara Yatağımıznı qapladı. Közyaşıma qadar sevem, Delirip lüblü. Alğışlar, dostlar, Emil bey Memetov, mına böyle versiya oldı. Ve Seycelil de endi fırsatnen faydalanıp, işni becerdi. Maşallah, maşallah, Seycelil. Elbette, coştım. Ve ekinci vazife. Demek ki, şimdi esap musaviy oldı, üç, üç. Urmuz hanım. İntrigamız bar, dostlar, bar. Ve nevbetteki şiir. Bazar ertesi söylediñ, çiçek yığmağa bararıq. Men keldim, sen kelmediñ, aldattıñ, aylandırdıñ. Sen meni aldattıñ, sen meni aylandırdıñ, Sen meni yaş oğlannı aqılımdan ayırdıñ. Nema, pidmanula, pidvela, tı j. Pidmanula, pidvela. Tı j menya molodogo s uma razmusila. Enver ağa, kerçek desek, ekiñiz de bir vaqıtta taptıñız. Doğru, doğru. Maşallah aytamız. Alğışlar er kesge, elbette. Birer bar, birer bal ekisine de ve şimdi rica etem, Asiye hanım, mümkünmi bir beyitçik bu türküden? Sözleri bizde bar, buyurıñız. Keliñiz alğışlayıq, dostlar. Alğışlar, alğışlar, şimdi. Bu dünyaca belli türküni. Buyurıñız, Asiye hanım, Aldattıñ, aylandırdıñ, qırımtatar versiyası. Bazar ertesi söylediñ, çiçek yığmağa bararıq. Men keldim, sen kelmediñ, aldattıñ, aylandırdıñ. Sen meni aldattıñ, ah, sen meni aylandırdıñ. Sen meni yaş-yaş qıznı aqılımdan ayırdıñ. Sen meni aldattıñ, ah, sen meni aylandırdıñ. Sen meni yap-yaş qızçıqnı aqılımdan ayırdıñ. Sen ayttıñ salı künü 40 kere öpeceksiñ, Men keldim, sen yoqtırsıñ, aldattıñ, aylandırdıñ. Sen meni aldattıñ, sen meni aylandırdıñ, Sen meni yaş-yaş qıznı aqılımdan ayırdıñ. Sen meni aldattıñ, sen meni aylandırdıñ, Sen meni yap-yaş qızçıqnı aqılımdan ayırdıñ. Asiye Salih! Meni aldattıñ, sen meni aylandırdıñ, Sen meni yap-yaş qızçıqnı aqılımdan ayırdıñ. Sen meni aldattıñ, sen meni aylandırdıñ, Sen meni yaş-yaş qızçıqnı aqılımdan ayırdıñ. Maşallah, aferin, bravo! Bravo! Sağ oluñ, Asiye hanım, altın sesiñiz içün. Mana böyle türküler qırımtatar tilinde yañğırasa, ne qadar yahşı ola eken. Üçünci vazifemiz nevbette, diqqatnen diñleymiz. Apansız, yoq, o degil edi. Yahşı, qaysı eken? Baqayıq. Mına bu. Tünevin meseleler çoq uzaq edi, bugün dersiñ qapıma keldi. Of, inanam tünevinge. Apansız, özümi coydım, şaşmaladım, qara kölge içine kirdim. Of, tünevin pek tez keçtiñ. Belki de ingliz tilinde, belki rus tilinde, belki fransız tili. Hatırlañ, hatırlañ. Aa, birden aytmadıñız. Qani, qani, yahşı tüşünemiz. Amma er kes bu türküni bile, 100%. İngliz, ingliz tili ocası da bar edi mektepiñizde. Tünevin sözü inglizce nasıl, Urmuz hanım? Ay, ay, bir şans bermediñiz siz, a? Qani daa bir kere? Yesterday. Tam, tam, tam lağabına doğru kösterdiñiz siz. Yesterday, hey, Doğru, Enver ağa. Ve şimdi kim yırlar bizde? Asan bey Hayretdinov, buyurıñız sanağa. Tünevin türküsini, Yesterday, dünya hitini ana tilimizde diñleycekmiz. Sözleri bizde. Keliñiz bu vaqıtta Alğışlayıq, Asan dostlar. Hayredinovqa alğışlayıq, elbette. Ne içün yoq? Tünevin meseleler çoq uzaq edi, Bugün dersiñ qapıma keldi, Of, inanam tünevinge apansız. Özümi coydım, şaşmaladım, Qara kölge içine kirdim, Of, tünevin pek tez keçti, Vay, canım ketti, bir söz bile aytmadı. Men hata yaptım, ne içün kettiñ tünevin? Alğışlar, dostlar, Asan Hayretdinov, Tünevin türküsi, Yesterday. Doğru, şimdi ister edim bizde esapnı hatırlatıñız, Suleyman, lütfen. esapçımız, ne oldı? Aslında esabımız dört dört, ğaliba. Dört dört. Öyle olsa, diqqat, diqqat, soñki bir vazife, kene de meşur bir şlâger. Kene de Riza Yusufnıñ yardımı. Yaznıñ bir tañında qomşu bağçasına köz attım. Esmeri urmaçel qız yüzüm cıyğanını kördim. Men qızardım, men ağardım, bir şey istedim aytmaq. Kel turayıq özende tañlarnı qarşılamaq. Bilgenler barmı aramızda? Quvurçıq qaşıq ağaç yapraqları, Utanam ve candan çoq sevem seni. Yapraq yeşil ve quvurçıqlı, quvurçıq oymalı. Leto krasnoye, bud so mnoy. Leto kras, qayerde yaz sözü barmı mında, Enver ağa? Ya da nasıl şivede laf etesiz siz? Nasıl qırımtatar tili bu? Tanım da. Soñ bu ne demek? Nasıl, nasıl dediñiz? Aha, ya qırmızı qana öyle olsa? Qırmızı? Bu rus tili, interpretatsiya degil, bu aman-aman doğru tercimesi, aman-aman. Elbette, şairelerimiz, şairlerimiz bar. Yaznıñ bir tañda, bu belki de sovet devrinden kelgen bir türkü. Rannim letom na rassvete. Devam, devam. Rannim letom na rassvete ya prişel v sosedskiy dom. Dlâ çego? Kak-to letom na rassvete zaglânul v sosedskiy dom. Ya, doğru, elbette. Dom. Ve kim bizge yardım eter smuglânkamıznı icra etmege? Asan Bilâlov, elbette. Buyurıñız sanağa. Alğışlar, dostlar! Asan bey Bilâlov. Yaznıñ bir. Közleri urmaçil qız yüzümci qaynını kördim. Men qızardım, men ağardım, bir şey istedim aytmaq. Kel turayıq özende tañlar qarşılamaq. Quvurçıqlı aşıq ağaç yapraqlar, Utanam ve candan çoq sevem seni. Yapraq yeşil ve quvurçıqlı, quvurçıq oymalı. Quvurçıqlı aşıq ağaç yapraqlar, Utanam ve candan çoq sevem seni. Yapraq yeşil ve quvurçıqlı, oymalı. Yapraq yeşil ve quvurçıqlı, quvurçıq oymalı. Asan bey Bilâlov! Maşallah! Sağ oluñ! Asan Bilâlov, mühteşem bir ses! Sözlerimi arqa alam ve kerçekten de ne olsa da biz kene de qaytarma ritmine qaytamız. Kene de alğışlar bizim Hayat bendimizge, bu yarışnı bizlerge yardım etti keçirmege. Ve neticeler, men qaçam. Elbette, sağ ol, Seycilil, yardım etkeniñ içün. İşte, dostlar, keliñiz şimdi bizim qadımıznı, akemimizni diñleyik. Suleyman bey, esap bizde nasıl edi? Yañlışmasam, aslında beş, dört, lâkin bir qaç kere beraber doğru cevap berdiler. Menim fikirimce, farqı yoq, kim ğalebe qazandı bugün. Dostlar, siz nasıl tüşünesiñiz? Elbette ki, elbette ki, bu insan musaviy bir küreşte, yani küreş alıp bardılar ve, sayılı dostlar, keliñiz, bu yarışımızda, elbette ki, dostluq ğalebe qazansın. Alğışlayıq iştirakçilerimizni, Urmuz hanım ve Enver bey. Ve evelden vade etkenimiz kibi, bizim acayip fes tükânımız mına böyle acayip bahşışlarnı azırladı. Maşallah, mına böyle bahşış siz içün, onıñ içün. Bu Elif de dedim, be dedim degen yır da bar, meni rahmetli babam pek yırlay edi. Aq qız da sağa ne dedim? Maşallah, dostlar, Urmuz hanımğa ve Enver bey, siz er şeynen razısızmı? İşte, maşallah, ekiñiz de tarihke kirdiñiz. Alğışlar, dostlar, bizim iştirakçilerimizge. Mına böyle şekilde bizler ana tilimizni bilsek, demek, kelecegimiz mıtlaqa parlaq olacaqtır. Sağ oluñız. Aslında, bizim fikirimce, bugün bu yerde toplanğan insanlar muzıka aqqında laf etsek, çeşit türlü yönelişlerni begene, pop olsun, ayıp da olmasa, bilmeyim, caz, folk ve ilâhre, ilâhre, aslında olarnıñ çeşitleri çoqtır. Qırımda, yani Qırımnı yaqında eñ küçlü seviyede şaşırtqan balalarımız da bar. Hip-hop Qırım olarnıñ serlevası ve büyük zevq ile bu mazallı, dülberden dülber ve istidatlı rep yırcılarını davet eteyik. Hip-hop Qırım bizlernen beraber! Buyurıñız! Yow-yow-yow! Qara gece, baqarım pencereden, Niayet ezan eşitile minareden. Sanki qaranlıqta yolumı nur yarıqlata, Bu da halqımızğa qurtulış yolu mında. Bu yerde bizim halqımız varmı? Var! Bu yerde bizim tilimiz varmı? Var! Kim bilir, biz bilmesek, kim onı köterecek, biz kötermesek? Yımşaq degil bu, qattı şekil, Epsi qaytacaq öz yerine, bunı bil. Qapını açam, seni yollatacam, Özüñ ketmesen, men seni zorlatacam. Boysunmadı, boysunmaycaq, mında olğanımız qadar daa neler olacaq? Neler olsa da amma, bu iş bizge dayana, Bu zamandan da keçerik, sen de bunı añla. Boysunmadı, boysunmaycaq, bizim milletimiz bu yerde qalacaq. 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 Bu hip-hop Qırım. Vatannıñ qattı sesi. Yi, yi, yi. Epimiz birlikte olmaya kerek. Bu vaqıtta ihtilaf bunda olamaz. Demek, bugün bir araya durayıq, arqa-arqaya, bir-birimize yardım eteyik, ağalar! Bilem bermek hip-hap Qırım öyle taqım eken, Qaytmaz keri bu yıldırım, maqsat yaqın eken. Bu hip-hap Qırımdan, Style, Stratex, MGL ve Siran, Ana Vatan yanında, seniñ eñ sevgen taqımıñ mında. Bugün studiyada, yarın sanalarda, Bu yarımada, bu yarımada, Qırım menim canımda, Biz yapamız rap mında, Tut aqılında, tut aqılında. İşte soñki zaman, ağır zaman kibi, Diqqat, zorluqlar qat-qat olsa da, toqtamam, Klik-klik-klik-klak, qattı noqta nazarım, Rap-rap, hip-hop yolum, Qap-qara geceler kelse de, kene ilham berir Qırım. Bu hip-hop Qırım, Vatannıñ qattı sesi. Bu hip-hop Qırım, dünyada yañğırasın. Bu hip-hop Qırım, er kes bunı eşitsin. Bu hip-hop Qırım, bu zamannıñ sedası. Bu hip-hop Qırım, Vatannıñ qattı sesi. Bu hip-hop Qırım, dünyada yañğırasın. Bu hip-hop Qırım, er kes bunı eşitsin. Bu hip-hop Qırım, bu, bu hip-hop Qırım. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Yigitlerimizge, elbette ki, maşşalla, acayip, aqiqiy qırımtatar yigitleri mına böyle türkülerni icra ettiler. Sağ oluñız programmamızğa qoşulğanıñız içün. Ve kene de siziñ diqqatıñıznı mına bu acayip, büyükten-büyük ekranğa celp etem, bizim añ-aneviy rubrikamız Qıyış yaşayış. Samozahvat Production taqdim ete. Kün şerifler, madmuazel, qayda yol alasız, ya? Qaç yolumdan. Yoq. Qaç yolumdan! Çantañız ağır degilmi? Belki bir yardım Yoq, eteyim, a? tiyme. Ya ne? Ber dedim, tiyme. Ya ne olacaq? Men şimdi qıçırarım. Sen qıçır, kim seni bu yerde eşiter, a? Meni şimdi kelip supergeroy Halk qutarır. A? Kim? Halk! Halk! Kimse kelmez bu yerge. Halk! Halk! O kerçek bar eken! Madmuazel? Yalıboy, Noğayman ve Supertap, Halk! Tezden sinemalarda! E, ruhlar, eşitem. Aydı, sağlıqnen qalıñız. Demek, ruhlarnıñ sözü budır, qaynanannen barışmaq isteseñ, Bazar künü gece emen teregi tübünde bütün şeyleriñni kömmek kereksiñ. Ne? Qaynanamnı kömmege keregimmi? Şaştıñmı şu? Yoq, ayttı da. Yoq e, bütün evde olğan altınlarıñnı. Bazar künü emen teregi tübünde men olarnı alacam. Ruhlarnıñ cevabını alacam. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Unutmañız! Bütün altınlarıñıznı! Eşittiñmi? Hanım, nevbetteki ailede balaları yoq eken. Laflarını koridorda eşittim. Men sizni körmeyim, amma duyam. Siz aqay ve apaysıñız ve sizde bala yoq. O kerçekten ekstraseks bitvalarda iştirak ete eken. Ayttım da saña, Sabira Habirovadan daa beter soyu. Aytma. Bu işte ruhlar yardım ete. Ruhlar soray, Sizge paalı beyaz ya da qara ucuz magiya kerek? Qara magiya. Apayım, stroykamız bar. Qara magiya bizge, qara. Bitti, sizde bala olacaq. 500 kümüş kerek. Men olarnı yaqam soñ. Belki 400-ge keçeyik. Sen meni sevmeysiñ. Bir küpüra kerek. Şimdi, şimdi. Ana şimdi 500. Mına. Yaqacaq. Soñ yaqarım. Ketin. Ketin, er şey yahşı olacaq. Çalışıñız. Yahşı çalışıñız. Sağ ol. Nazim, işler böyle ketse, yañı ofis alarıq. Ebet, lâkin men endi 20% isteyim. E, toqta 20%, toqta da, baqarıq. Bütün Qırımdan o leskernen dolanıp çıqtım. Qayda o qınzır? A, saqladıñmı ya? A, mındasıñ ya? Amma da yalancısıñ sen, canını felân eteyim! Qaytar paralarımnı! Ne oldı? Otur, otur, otur. Oturmacam! Doquz ay evelinde men mında apayımnen keldim. E? Qara magiya dedim. Soñ? Balañız olacaq dedim. Dedim. Oğluñız olacaq dedim. Yani qız oldı? Yoq, qız olmadı, oğlan oldı. Amma baq, Soñ? kel mında, kel. Mına, baq, seniñ qara magiyañ ne yaptı. Pu sağa! Sağağa pu! Ayrılam senden! Aqay! Ayrılacaq. Ya maña aqay endi kerek. Yardım eterim saña. Qara magiya ya da beyaz? Buña endi qarası kelişir. Dostlar, işte añlağandır siz, şimdi bizler sanamızğa ürmetli Asan ağa Bilâlovnı davet etemiz. Alğışlar Asan ağamızğa. Asan ağa, keyfler nasıl, er şey yahşımı? Ana o skeçteki apayıñıznen ayırıldıñızmı? Ne oldu yandı? Balañıznı çoqtan körmediñiz ğaliba, e? Menim vapşe bir kereni körmedim daa. Dostlar, baqın. Apayım evde otura. Evde otura. Men ayttım da, skeçteki apayıñız, e? Dostlar, baqıñız, aslında bu Jdi menâ programması ve siz içün bir sürpriz. Anavu skeçteki apayıñıznı bizler çoqtan-çoq qıdırdıq ve niayet taptıq. Tamara, çıq endi, e! Asan ağay, qaçma mında kelin! Tamara, mına fursat. Tamam, o künü kibi qaçtım. Amma men şikâyet etmeyim ömürge. Şükür, balam östi, futbol oynay şimdi Tavriyada. Asan, men seni alâ da sevem. Duyğum ketmedi. Nasılsıñ öyle yüzsüzsiñ? Ne yaptıñ sen? Tamara, yeter! Tamara, yeter! Ohrananı çağır endi. Ey, qaravullar, alıñız mından! Tamara, bar, bar, bar endi, anda ağla! Qaravul, Yeter, özüm e! keterim. Asan ağa, keyfler ğaliba şimdi yoqtır, e? Dostlar, qol tutayıq Asan ağamızğa, çünki şimdi onıñ icrasında acayip bir sevgi türküsi olacaq, yani kene de bizde bir premyera, lirik premyerası, doğrumı? Sanada Asan bey Belâlov. Alğışlar! Sağ olun. Dost edik endi duşman sennen oldıq Nasıl qabaatım bar ayt, yalan aytma. Aytalar sevgi belâdır, aytılar. Başıma belâdır, taptım men. Tabiat aleminde amma ağlay. Yüregim tamçı-tamçı sevgi toplay. Geceni qaralığını arayım. Tek yağmur meni ağnay, meni ağnay. Yağmur tamlanma, nasıl seni unutayım? Er vaqıt seni, tek seni men hatırlayım. Orlağan göñül endi kimge bağışlayım? Ber cevap, canım, maña ber cevap. Yağmur tamlanma maña, kündüzler gecedir. Menim niyetim bir açılmağan göncedir. O qara közler menimki olmaz añlayım. Tek yiber, endi meni tek yiber. Tabiat aleminde amma ağlay. Yüregim tamçı-tamçı sevgi toplay. Geceni qaralığını arayım. Tek yağmur meni ağnay, meni ağnay. Yağmur tamlanma, nasıl seni unutayım? Er vaqıt seni, tek seni men hatırlayım. Horlağan göñül endi kimge bağışlayım? Ber cevap, canım, maña ber cevap. Yağmur tamlanma maña, kündüzler gecedir. Menim niyetim bir açılmağan göncedir. O qara közler menimki olmaz añlayım. Tek yiber, endi meni tek yiber. Yağmur tamlanma, nasıl seni unutayım? Er vaqıt seni, tek seni men hatırlayım. Horlağan göñül endi kimge bağışlayım? Ber cevap, canım, maña ber cevap. Yağmur tamlanma maña, kündüzler gecedir. Menim niyetim bir açılmağan göncedir. O qara közler menimki olmaz añlayım. Tek yiber, endi meni tek yiber. Sayğılı dostlar, alğışlar tekrarlanmaz, Asan Bilâlov. Bizler ise devam etemiz. Ve, sayğılı dostlar, kene de bir küçücük konkursnı keçirmege isteymiz, daa da doğrusı, Bahtlı insannıñ adını seçmege isteymiz. Keliñiz, bir acayip yarış keçirecekmiz ve bizge kene de artistlerimizniñ yardımı kerek olacaq. Server ağa Kakurama, mümkün olsa, sizni bu sanağa oturasıñız. Alğışlarnen sanatçılarımıznı qarşılaymız. Ürmetli Server ağamız. Keliñ, Server ağam. İşte, dostlar, baqıñız, men ayttım, mına küçücük yarış, e? Yani mına bu harita aytsam yañlış olmaz, mında, demek, salonımıznıñ öyle bir haritası, yani mına sofralar, demek, tam nomeralarğa köre. Şimdi bizler başta ne yapayıq? Başta sofranı seçeyik, yani bu sofrada oturacaq insanlarnı, yani mümkün olsa, e? Qani, Secelil? Server ağa, közleriñiz yahşı köremi? Dumanda. Öyle olsa yaqınca turıñız. Hay, bilmeyim, beş metr, altı metr olsa, baqıñ, baqıñ. Gülzar, saqlan. Rica etem. Op! On ekinci Anda, masa anda sıra degil. soylarıñız oturmaymı? Er şey yahşı, e? On ekinci sofra bizde oldı. Demek, şimdi biz azaçıq bir teneffüs beremiz, anda anavı nomeralarnı şimdi bizge yardım etecekler dağıtmağa. Yani, on ekinci sofra dedik, ve şimdi baqıñ, birden onğa qadar oturğan insanlar. Endi daa bir kere Server ağamız, endi kerçekten de bahtlı insannıñ seçmege kereksiñiz. Baqayıqçı, belkim uzaqça azcıq? Ne sayılı, altımı ki? Ay, maşallah, dostlar! Altıncı nomerada oturğan insan, Secelil, taptıñmı o insannı? Bar, bar, mında taptıq. Maşallah, maşallah, keliñiz bu yerçikke. Dülber yigitni. Er kesge kene de kösteremiz biletiñizni, maşallah. Adıñız ne? Emir. Emin bey, siz qayerden keldiñiz? Aqmescitten. Aqmescitten. Nenen oğraşasız? Çalışam işte. Çalışasız. Köpek suvarmaysız, çalışasız. Maşallah, maşallah. İşte, bilgenime köre, bir bahşış olacaqtır, e? Bu Respect Hall musafir hanesinden böyle bir güzel bahşış, eki künlük raatlıq eki adam içün. Siziñ ömür arqadaşıñız barmı? Bardır, elbet. Adı ne? Zarema. Mına Zaremağa şimdi selâm yollay bilesiñiz. Zarema, vade etken edim de, ana o Respect Hallğa baracamız, mına. Zarema yoqtır, amma. Ayda, Zaremoçka, birsinen bararmız işte. Alğışlar, dostlar, bizim ğalibimizge. Bizler ise devam etemiz. Server ağa, biz sizni nafile seçmedik bu rolni eda etmek içün. Rica etemiz, keliñiz sanağa çıqayıq. Başta, başta sanağa çıqamız ve bilemiz ki, Server ağanı halqımız arasında pek seveler ve biz halqımızna, halqımızğa böyle bir sualnen çıqtıq, Server Kakura ya da Donald Tramp? Aqlıñızda olsa, Halq sevgenini dünya sever programmasınen bir qaç sefer Server ağa çeşit qasaba ve şeerlerge Kezdi ve bunıñ neticesini şimdi körecekmiz, Donald Tramp daa populâr ya da Server Kakura? Server ağa, seyir etemiz. Server Kakura ya da Donald Trampnı seçer ediñiz? Server Kakuranı men, men desem bek sevem onı. Av balaçıqlarını ögrete, kötere. O siz ekinci aytqanıñıznı men daje bilmeyim. Bizler qartlar tolko özümizniñkilerini bilemiz, tatarlarnı. Donald Tramp Amerikanıñ prezidenti oldı. A, Tramp, e, Tramp olğanını añlamadım. O Trampnı men qaydan bileyim, bala, men ana bir ondan evelkin degen edim. Server Kakura. Почему? Очень хороший человек, я думаю. Он певец. Я знаю, что он певец, да. Какие песни? Güzel Qırım, по-моему, это его песня. Server Kakura или Donald Trump? Ну, я думаю, Donald Trump. Ne içün? Почему? Мне так кажется. E, özümizniñ bala da. Kim? Server Kakura. Onı seçersiz? Ekisinden olsa öyle yapacağımız da. Donald Trumpnıñ canı ağırmazmı? Endi o yaqın degil da bize baqanda, Server ağa yaqın. Oldı soñ. Trumpnı biz özümiz taparıq qaysı yerge qoyacağımıznı. Pek yahşı. Daa bir sual. Quru biz degil, dünya qoyacaq onı. Onı uje añladılar kim olğanını. Server yırlağanda tap yüreçiklerim sızlay. Yanaçıqları, közçikleri, mıyıçıqları tamam özüm torunıma oşay. Tap qucaqlamağa isteyim. Qucaqlap, öpüp, bağrıma basmağa isteyim. Server, ebet Server. Elbette Donald Tramp. Ya ne içün? O büyük siyasetçi. Ya Server Kakura o qadar, bu qadar işte bir şeyler yapmağa tırışa. A u milletin Amerikada Obama edimi? A u qaralardan çıqqan adam dayın soyları olmaq kerek anda. Bizim millet, Ayşe, Ayşe apam Seytmüretov qayda edi? Amerikada edi. Ana o Amerika köterdi o apayçığın. Alğışlar, dostlar, böyle cevaplar aldıq biz. Kerçekten de halqımız Server ağamıznı pek seve. Ve büyük alğışlarıñız ile şimdi ne olacaq? Daa bir premyera olacaq. Siz o premyera aqqında özüñiz belki tarif etersiñiz. Buyurıñız. Ebet, çoq sağ oluñız. Külküden tap köz yaşlarımız kele. Men belesem, tek mende degil, epimizde. Maşşalla balalarğa. Kerçek, çoq istidatlı insanlar bu programmada birlikte ola. Ve oña bek quvanamız, yıldan yılğa daa daa yüksek, güzel şeyler yapalar. Elbet, bugün premyera olacaq. Men şu programmağa köre şaqa yırını seçtim. O da yaqın zamanda yazılğan edi. Ve elbet, biz bir milletni tanımaq içün onıñ kiyafetine baqamız, onıñ tiline baqamız, onıñ yemeklerine baqamız. Ve elbet, bizni da o qadar tanıylar. Biz da bek tırışamız dünyada bizni tanısınlar, bilsinler. Nas millet, nas zengin bizim medeniyetimiz bar, nas millet olğanımıznıñ. O sebebinden bugün de bugün mana şu güzel sofrağa bağışlap Çiberek degen yırnı bağışlamağa ister edim. Elbet, bugün virtual şekilinde şu duyğularnı sezersiz ğaliba, amma çiberekniñ lezetini er kes bile. Dünya boyunca şu çiberek belli oldı ve kimniñ olğanı Elbette, belli oldı, qırımtatar yemegi, çiberek, çıtır-çıtır. Dünyada çoq aşlarnı biz sevip aşaymız. Olsun pilâv, laqşa, kebap, iç ayırmaymız. Lâkin çiberek degende birden añlaymız, Qırımtatar aşlarından eñ çoq sevemiz. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezetiday yoqtır dünyada. Baqıñız çıtır-çıtır pişe tavada. Çiberekniñ yapması da o bir şey degil. Hamır, soğan, qıymalı et, yağnen tuzıdır. Tuznı aşqa qoyğanda da çoq diqqat kerek, yarım ayğa oşasa soñ tamam çiberek. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada. Baqıñız çıtır etip pişe tavada. Çiberekni pek bileler bütün dünyada. Onı sıcaqtan bereler güzel sofrağa. Aman-aman aşağanda madden açılır, Ve elbette keyfeniz tam zevq-sefa olur. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız çıtır-çıtır pişe tavada. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada, Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti day yoqtır dünyada, Baqıñız çıtır etip pişe tavada. Çiberek çıtır-çıtır pişe tavada. Onıñ qoqusı çıqa Qırım vatanda. Çiberekniñ lezeti de yoqtır dünyada. Baqıñız çıtır etip pişe tavada. Çiberekniñ lezeti de yoqtır dünyada. Baqıñız çıtır-çıtır pişe tavada. Sayın dostlar, alğışlar! Eñ lezetli türküsi ile Server ağa Kakura çıqışta bulundı. Sağ oluñız, Server ağa, bu alğışlar siz içün, cemaat, mümkün olsa. Ve şimdi kene de sanamızda bizim miniatüralarımız, sayın dostlar. Men şu meydanğa Secelil bey Haylılovnı ve Suleyman bey Umerovnı davet etem. İşte kene de ayatta alınğan mevzular. Yani Yañı yıl arfesinde, elbette ki, çeşit korporativler ola. Ve şübesiz bu korporativlerge bir çoq adamlar bara. Keliñiz, tasavur etiñiz, böyle bir korporativlerden soñ güzel bir keyfnen acayip bir qadın evine qayta ve şu yerde, yani qapı ögünde onı sevimli aqayı bekley. Baqamız. Ana, evime de kelip çıqtım. Yavaş-yavaş anahtarlarımı tapsam, evge kirerim. A, taptım, demek, kirem. Yavaşçıqtan aqayım bir şey eşitmesin dep, kireyik, işte. O-o! Ya, canım, toqta, ya sen neçün daa yuqlamaysıñ, ha? Ne içün daa yuqlamaysıñ? Lastılar mında. A, konkursta iştirak ettim de. Bilesiñ, anavı bugün qızlarnen oturıp tekaran qave, mave içtik, öyle böyle işte. Meraqlı degil, e? Öyle olsa barıp betimi yuvam da, yuqlamağa yatam. Aydı, körüşkence. Az qaldı körecek edi meni. Mında yatayım. Kak budto obidelse. Bağışlar, siz körünmeysiz. Çiberekler, ğaliba, yandı aşıq. Server ağa, tütünden barmı, qaldımı da? Aslında bizni er kes köremi? Elbette, köreler, çünki bizler, sayın dostlar, devam etemiz ve kene de mına böyle mevzu. Epimiz adetiy üslüpte yırlağan toy çalğıcılarımıznı bilemiz. Şimdi ise böyle bir vaqia. Bazı malümatlarğa köre, Güneş ansambliniñ reberi Ruslan bay Alibayev bala bağçasında çalışacaq oldı. Amma onı birinci künü bala bağçasındaki işten boşattılar. Ne içün, şimdi özüñiz körersiñiz. Demek, Ruslan bey, birinciden, birinci iş künüñiz hayırlı olsun. Şimdi baqıñ, gruppanıñ yarısı endi yuqlay, sadece qalğanlarına ayneni yırlamağa kerek olacaq. Sağ ol, sağ ol, qardaşım. Men öyle bir insanlarnı toylarda yuqlattım. Qorqma. Bir ayneni yırlayım. Ayneni, öyle olsa vaqtım yoq, çapayım. Aydı, diñlep baq, bir eñ sevimli soylardan birisi. Azbarıma da. Badem da terek. Babayım da saçta olsun pek. Siz ne yapasız ya, işten boşatam sizni bugün. Do kontsa, do kontsa yırlayım. Anayım da meni ne qarğaysın. Elbette, bu miniatüradan soñ anu balaçıqlar baba sözüni çoq-çoq hatırlaycaqlar, e, sayın dostlar? Devam etemiz. Şübesiz, baarden soñ yaz mevsimi yaqınlaşacaq ve aynı yaznen nevbetteki mevzumız. Tasavvur etiñiz, Sudaq şeerindeki Attraktsionlar, yani yaznıñ eñ qaynağan vaqtı. Ve şübesiz mına böyle insanlarnı siz çoq kereler körgendirsiz. Ow, turistler barmı mında? Qırımğa hoş keldiñiz! Barmı, yoqmı? Keliñiz, acayip ve tılsımlı attraktsionda iştirak etmege teklif etem. Ne yapmaq kerek olacaq? 200 kümüş beresiz, eki daqqa asıl olıp turasız ve 1000 kümüş qazanasıñız. Kim istey? Siz! Siz! Men iştirak eteyim, mümkünmi? Elbette mümkün! Hoş keldiñiz! Sağ oluñız! Ne vermek keregim? Ne yapmaq kereksiñiz? Ne yapmaq keregim? Daa bir kere tekrarlayım, 200 kümüş beresiñiz, eki daqqa asasıñız ve 1000 kümüş siziñ cebiñizde! Alıñız 200 kümüşimni, eki daqqa asılmaq keregim, doğrumı? Evet, aydı, buyur, ayvan. Ne? Qolay kelsin deyim, Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız. Aydı, eki daqqa keçti, tüş. Mümkün? Elbette, mümkün. Ay, yahşı. Mına, biñ kümüş qazandıñ, miñ kümüş. Sağ oluñız. Amma daa çoqça qazana bilesiñ. Ya! Daa çoqça! Ne qadar? 5000 kümüş qazana bilesiñ sen. Vaa, ne yapmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Mına, saña bir dane drotik, Aha. anavı on beş şariklerni patlatmaq kereksiñ. Aha. Ve biñ kümüş cebinde. Bir drotiknenmi? Qolay kelsin! Yahşı tırışarım, qıyın elbette, amma. Pah, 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 15 dane! Patlattım! Patlattım! Qana menim param? Hayırlayım sizni, mına siziñ parañız. 5000. Lâkin daa çoqça qazana bilesiñ. Da? Ne qadar? Daa çoqça. Ne qadar? 5030. 5030 ruble. Ne yapmaq kerekim? Tüşünmek kerek. Ne yapmaq kerek? Ne Ne yapmaq mümkün? Ne yapmaq? Aytıñ. Fikir! Mına bu deñizni bütünley içmek kereksiñ. Bu deñiznimi? E! Ayda, truboçka beriñ. Of, babañ saqalını! Aydı, dostum, hayırlı olsun, mına, aqçalarnı al, mına 5000, mına 30 kapikniñ, lâkin bir sualge cevap ber. Sen aslı kimsiñ, ya? Menmi? Mestnıy. Sudaqlıyım. Onıñ ğayesi edi, kerçekten mükemmel bir ğaye. Mestnıyler pek küçlü ekenler, sayılı dostlar. Ve kene de mına böyle vaqia. Halqımıznıñ eñ büyük baylıqlarından biri bu, elbette, bizim şivelerimizdir. Olarnı bizler coymamaq kerekmiz. Lâkin vaziyet ep ağır. Yaqınları Yalıboy şivesinde qonuşqanlarnı tişlegen noğay vampiri peyda oldı. Oy, Allaya şükür, bostan işlerini bitirdim. İncirlerim, Allağa şükür, sezona qadar Dayanır. Vay, Allam, sen kimsiñ? Men Noğay Kula! Ya Alla! Kata, kel buraya, tiri noğay keldi evimize. Ya napacañ? Men seni tişleycekmen! Alla, Alla, şifalı olsam, mına bu yerde bir svişçim bar, bu yerime tişleseçi, a? Men seni tişleycem ve sen tamam men kibi Noğay olacaq! Yoq! Yoq, ya! Şaqa etesiñmi? Olmaydı! Yoq, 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 coq! Az qaldım noğay olacaqtım! Alla, Alla, yahşı da Uskut hanı küçlü de, biz, atta dedelerimiz dey edi, biz qızlarımızı anda-mında bermeyik, onıñ içün hanımız küçlü, sen qasevetlenme. Bir şey olmadımı yoqsa? Ya, men Uskutlıyım alâ daa. Öyle olsa, daa bir kere tişleycekmen seni! Şıram qalacaq da o tarafta. Ay, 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 yapma ya! Ay, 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 ay! Ay deseñiz aytayım, o noğaynıñ beytin bilgenden soñ, Ah degende aqciğerim av küygenden soñ. Qabırğanda et qaldırmam, ay, Sıdırğandan soñ, ay. Super oldı, ya? Super. Qana, daa bir kere noğay beytini qoy. Qoy, Kemal, daa bir. Kendi alğışlar, dostlar! Suleyman Umerov, Secelil Halilov acayip miniatüralarnı kösterdiler ve, sayılı dostlar, bizler endi yavaş-yavaş resmiy qısmımıznı Yekünlemege isteymiz, Secelil, kel bu yerge. Sayılı dostlar, mına böyleliknen bizler. Ekinci mevsimge, Qırımda yaşa programmasınıñ ekinci mevsimine start berdik. Ve ayrıca, büyükten-büyük teşekkürlerimizni bizim, elbette ki, artistlerimizge aytmağa isteymiz. Sağ oluñız, programmamızğa qoşulğanıñız içün. Ve kene de bizim acayip çalğıcılarımızğa, Hayatqa teşekkür bildiremiz. Alğışlar sizge. Ve sizge, ürmetli musafirler, mına baş egemiz. Eger siz olmasaydıñız, bu yerde bir şey olmaz edi. Ürmetli dostlar! Elbette, eminmiz, siz çeşit ğam ve problemalardan çette qaldıñız ve bugün güzel raatlandıñız. Elbette, biz bunı yapmağa tırıştıq. Ebet, sağ oluñız. Belki de bugün sizge, siziñ ömüriñizni tekaran uzatlaştıq, çünki külgü yardım ete, bizim fikirimce. Ve aslında külgü ve pozitiv duyğular, keliñiz, siziñ daimiy yoldaşıñız olsun. Ve elbette bizim sadece bu taqım degil, bizim taqımızda da çoq insanlar gecelernen yuqlamağanlar, çalışqanlar bar, montaj yapqanlar, sesni keliştirgenler, Dlâver efendimiz, Nazim beyimiz, Kemal ve Ruslan ağalarımız. Aynı olarnıñ işinden çoq şey bağlı. Aslında ğayemiz ne edi? Qırımtatar yumor saasında bir boşluq bar edi ve biz bu boşluqnı toldurmağa tırıştıq. İntellektual bazı yerlerde ola, bazı yerlerde alçaq bir yumor ola, amma ep bir bu külkü ve şaqalar, ep bir ğayemiz yüksek. Ve elbette ki, büyükten-büyük teşekkürlerni bizler bildiremiz bu programmanı teşkil etken insanlar, Qara deñiz prodakşnnıñ vekilleri, yolbaşçıları, olarğa da ayrıca teşekkürlerimizni bildiremiz. Daa bir kere sayğılı dostlar, baar bayramı, Qırımda yaşa eki bayramı hayırlı olsun! Daa çoq sefer, çoq kereler Qırımda yaşa programması bu salonda, diger salonlarda öz nomerlarını kösterecek. Biz şeñlenecekmiz, oynaycaqmız ve Qırım yırlarını yırlaycaqmız. Tamam bizim Programmamıznı bitirgen sanatçıları kibi Riana Tarkova ve Elina Sosnovskaya Qırımnıñ yırları. Buyurıñız sanağa. Alğışlar ile Qırımnıñ yırları. Kene kele aqılıma şu menim balalıq künlerim, Akkordeon kene çala bir eski acayip avanı. Vatanımnıñ er nağmesi yürekni sızlatıp canlana, Em ateşin, em pek tatlı, em aziz muqaddes o mana. Sen Qırımnıñ bir evlâdı, bir sadıq aqıllı balası, Aferin, nasıl olur, öz yerinden hoş kelir Kavkaznıñ yırları. Bar ülke dağlarında dağdır töpeli ğururlı, Amma Vatan Qırımım kibi barmı sevimli toprağım? Sen aldanma, qalpni aldatma, yat uzaq yaqlarda, Ecdatlarnıñ ikmeti, tarihı bar acayip yırlarda. Er bir halqnıñ eñ sevilgen bar yeri, ezgisi, oyunı. Çal qavalım, yırla sazım, yaylalar eşitsin nağmeni. Haytarmalar ve peşnotlar qalbimni köklerge uçtıra. O bir ateş, o bir yarıq, qaranlıq küçüni oyara. Sen Qırımnıñ bir evlâdı, sen Qırım tatarı, aqiqiy vatanperver er bir insan birinciden öz tuvğan yerini sever. Bar ülke dağları da dağdır, töpeli, ğururlı, Amma Vatan Qırımım kibi barmı sevimli toprağım? Sen aldanma qalpni aldatmaya tuzaq yaqlarda Ecdatlarnıñ ikmeti tarihı bar acayip yırlarda. Öz halqınıñ yırlarını bilmeseñ, kimsiñ sen? Öz halqınıñ yırlarını diñlemeseñ, kimsiñ sen? Bar ülke dağları da dağdır töpeli ğururlı. Amma Vatan Qırımım kibi barmı sevimli toprağım? Sen aldanma qalpni aldatmaya tuzaq yaqlarda. Ecdatlarnıñ ikmeti tarihı bar acayip yırlarda. Bar ülke dağları da dağdır töpeli ğururlı. Amma Vatan Qırımım kibi barmı sevimli toprağım? Sen aldanma qalpni aldatmaya tuzaq yaqlarda. Ecdatlarnıñ ikmeti tarihı bar acayip yırlarda. Ecdatlarımıznıñ tarihlerini, Qırım yırlarını saqlağan mühteşem sanatçılarımız Riana Tarkova ve Elina Sosnovskaya, sayğılı dostlar. Şimdi demek, cemaat, böyle yapamız, serbest şekilde vaqtımıznı keçiremiz ve unutmayıq, bizler Qırımda yaşaymız!